A masa pen in ah hih ci bangin kum khat hih PYD Day hong pian theih nadinga kum khat a khat vei bek a kinei hi a. A beisa hun a zong noptak a hong gualzawhpih in, nung kum in tu kum a bang piang ding cih thei lo. Ei hang hoih pen mah kigel. Tun tu kum ciangin ah hih natna buaina sa dong tun sang om mah ta se leh Topa in cidam takin mipi a mimal hih zahta hong kaihkhop manin Topa tua lungdam hong ko hang. Amen. I Topa i zahtakna in hansanna hong guan a, amah mah na makhatna i koihna in a biakinn munah hong tunpih hi. Amen. Tua i biak Pasian, vanglian Pasian khutbetna tawh pahtawi in ziahziah dih ni. Tuni in hiah khangnote, puansilhte hi ta zong ei, kithawi dante ka et ciangin etlawm ka sa mahmah a, pumkhat, kipumkhatna le kithutuakna kilangsa mahmah ing. Nu le pa in zong na tate uh nong thungetsakna hang uh hi a, kum khat khit kum khat Topa nong gualzawhpih nadingin na tate uh maw, nong thungetsakna uh le thupha nong piakna hang uh a cidam takin kum khat khit kum khat a zang thei hi uh cih zong hong gen nuam ing. Tu-in ah kikhop kipat nuam ta ahih manin a kipat nadingin ah a kuamah peuh ciat maw, i lungsim tawng panin ah, Topa aw, nangman hih kikhop hun sungin, hih biakpiak hun sungin nangman na lamdang na Kha Siangtho hong tawng lawn ngiat in ci-in ah i vekpi in ki-apna nei ni. Na tate uh thupha zong pia ngiat un maw, i vekpi in thungen Topa ni. Halleluiah. Topa lungdam. Oh, halleluiah. Nangman Topa nipi ni siangthote, Topa na khuavakte nangman na tate nong dawnsak thei a Topa, nangma biakinn munah Topa, nangmah phat thei dinga ka nuntakna nong hawisak manin tu lungdam ko hi Topa. Oh, mite tu laitakin Topa, mi tampi takin Topa, nangma biakinn mun lo hi loin Topa, sihna natna mual limkawl sung a nuak laitak uh hi a. Oh, tu laitakin natna hangin mi tampi tak zato ah a hun uh zangin ahi zongin na tate hi zahta Topa, cidam takin nangmah in na biakinn munah nong koih manin lungdam ko hi Topa. Oh, nuntakna pen neucik khat sungah bei thei hi lam Topa. Oh, kha khat sungin na khempeuh leitung bup ah Topa kilamdang ahi lam Topa, nangmah nong lakah Topa, nangmah lo in bangmah hi thei kei un ci Topa, nong lakah Topa, nangmah mah na makha koih ngiat in na tate thu nong hilh manin lungdam ko hi Topa. Tuni biakpiaknate nangman kithuahpih ngiat hi Topa. Na tang mimal pai khat, hong pai kim khat ciatte ka lungsim tawng uh Topa, nangma ding hun kong pia ngiat uh hi. Nangman hong luah ngiat ta in ka service hun sungah Topa, chairman dingte hi zongin Topa, oh, halleluiah, chairperson dingte hi zongin ah, hunpi dingte hi zongin Topa, lasa ding tuamtuamte Topa, hun geelnate Topa, oh, keimah mah ka nuntakna ka sakna Topa, nangmah in Topa hong makaih sung ngiat ta in. Oh, vocalist le musician te hi zongin Topa, oh, mimal khat kim ciat in Topa, nangmah tuni in Topa, nangmah nuai ah kong dinin nangmah Topa, kong muak ngiat uh hi Topa, nangmah, oh, worship te kithuahpihna nong hong zompih ngiat a, na Kha Siangtho nong kithuahpih ngiat ding un in Jesu min suangin kong ngen hi. Halleluiah. Tuni in ah dam lo zan hi a, patuangte mahmah zong dam lohna pan damna ngah ngiat in ah, mun dangah dam lo a i om a, i omna hangin ah Topa biakbuk sungah cidam taka i pai theih pen a manphatna kitel mahmah i ve. Zan ni teci panna bang bang bangah mun khatah na sepna mun dangah na hun tuamtuamte na bei sangin Topa kiangah, Topa biakbuk sungah na hun na piak pen thupi zaw hi. Amen. Ni tu sang ci Topa Pasian min phatna nei to ziahziah ni. Lungsungah ka lunggulh pen a etlawm pen Topa na pen hong mu hong tel nuam si. Leitungah ka hoih pente Topa nong itna banzau pen tehpih thei zong hi. Jesu pen. Lamna, ciahna, lungsim tak tawh pha ziahziah ding. Khangno hi khempeuh mai-ah pai ni ei guai. Khangno hi khempeuh mai-ah pai ding. Topa min phat pen lam ziahziahna tawh phat ding ei guai. A kuamah peuh khangno na kicih nak leh pai ding. Halleluiah. Gualzote hi hang, amen. Halleluiah. Woo! Pasian zah lai ding hang ei. Satan hong hen cih pha, Jesu hong khahkhia zo, na guallelhna khempeuh hong zawhsak khin zo. Suahna la in sa hi, Tuni Satan hehna khau khempeuh phelkhia ding hang. Jesu lian hi, Jesu a gualzo hi. Halleluiah. Khat veina Satan hong hehna khau khempeuh. Khau, hehna khau khempeuh. Hi Topa Jesu in nate hong phelkhia zo hi. You are ready? One, two, three, Jesu ta zo hi. Halleluiah, nuam hia? Tuna ei pawlte phuah, Sia Dong phuah, Laileng Tawn cih tawh Pasian min phat lai dei ve, ei ve, halleluiah. Halleluiah. A nop in bang a nuam pen hiam, Topa phat a lam a nuam pen, khat le khat khut kilen hi. Topa thupha hong pia ta hen kici leh. Hey, a nop in nuam kum a ka kitel ni buang vawh. Hey, a nop in nuam kam tuang ka pau thei ni buang vawh. Hey, a nop in nuam Laileng Tawn a i tawn deudeu buang vawh. Hey, a nop in nuam Jesu lam bang buang buang vawh. Topa phat in khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah. Hello, maitai lui mai siusiau. Khat le khat khut kiban hi. Halleluiah, halleluiah kici leh. Hey, a nop in nuam kum a ka kitel ni muang vawh. Hey, a nop in nuam kam tuang ka pau thei ni muang vawh. Hey, a nop in nuam Laileng Tawn a i tawn deudeu muang vawh. Hey, a nop in nuam hong kingkhia mengmeng un, Topa thu hong ciamcin zo a. Lau ken la nungkhia ken, galhiam tawh kithawi-in, na sikna ciangciang na gam hong pia ding ci. Amen, halleluiah. Gilgal ah thau kila ding a, ding lo misiangte maidawn ding, kha tha koih lo ding a, Khazih gam sai semsem ding hi. Halleluiah, amen, praise the Lord. Tun Joshua teksa kum zong tam lua ta. A kum zong tam lua ta, kal sim ding tam lua Joshua aw. Kal sim ding tam lua, ka mite tha pia in, Kanaan gam na hawmsak in Topa ci hi. Amen, halleluiah. Gilgal ah kila ding a, lo misiangte maidawn ding, kha tha koih lo ding a, Khazih gam sai semsem ding a, Khazih a ding i tha sa ciat ding. Halleluiah. Gilgal ah thau kila ding a, ding lo misiangte maidawn ding, kha tha koih lo ding a, Khazih gam sai semsem ding a, Khazih a ding i tha sa ciat. Oh, amen, amen. Hey, hey. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hey, ha, ha, hey, ha, hey, ha, ha, hey, the Charlie, Charlie, and the Lord, ha, hey, ha, ha, hey, ha, ha, hallelujah, hey, ha, hey, ha, amen, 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 hallelujah, hallelujah, ha, ha, hey, ha, ha, hey, the Charlie, Charlie, hey, ha, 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 amen, amen, oh, hey, ha, ha, hey, ha, hey, ha, hey, hey, ha, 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 hallelujah, ha, amen, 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 hey, ha, ha, hey, hey, ha, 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 hey, hey, hallelujah, ha, ha, hey, ha, hey, hey, ha, ha, hey, ha, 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 hey, ha, amen. Amen. Hei ha ha hei. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hei ha ha. Hallelujah. Hei ha ha. Hei ha. Hei. Hei ha ha. Hallelujah. Hei ha ha ha. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen. Hei ha ha. Hei ha ha. Hei. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Hei ha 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 ha. Hallelujah. Ha ha. Hei ha. Hei ha. Hei. Hallelujah. Hei ha ha ha. Hei ha ha. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hei ha ha. Hei, hei ha. Hei. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hei ha, hei ha, hei. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hei ha ha. Hei, hei ha ha. Hei ha. Hei. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hei ha ha. Hei, hei ha ha. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hei ha ha. Hei, hei ha. Hei. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hei ha ha. Hei ha. Hei. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hei ha. Hei ha. Hei ha ha. Hei. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hei ha. Hei ha ha. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Hei, hei, hei ha. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ha ha. Hei ha. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hei ha. Hei ha ha ha. Hei ha. Hallelujah. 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 Amen, amen. Amen, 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 amen. Amen. Hei ha ha ha. Hei ha. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hei ha. Hei. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Hei ha. Hei. Hallelujah. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Hey, ha, ha, ha. Amen, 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 oh. Amen, halleluiah, halleluiah. Ha, ha. Zion, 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 Lord is Lord. Hey, the Lord in Amen, amen. Hey, ha, ha. Amen, amen, amen. Amen. Halleluiah. Hey, ha, ha. Amen, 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 amen. Amen. Halleluiah. Ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha. Halleluiah. Ha. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Amen, amen. Hey, ha, hey, ha, ha. Halleluiah, amen, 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 oh. Amen, Lord, in time, in time, in time. Ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, in time, in time, in time. Ha, hey, hey, ha, hey, ha. Zion, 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 Lord, in time. Hurricane, Lord, in time, in time. Hey, ha, hey, ha, ha, hey, hey, cha, cha, la, cha, la, cha, la, cha. Hey, ha, ha, amen, ha, amen, no, amen. Hey, ha, ha, hey, when I can, I can take it. Amen, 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 amen. Hey, ha, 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 hey, ha, ha, hey, cha, cha, la, cha, la, cha, hey, la, cha, la, cha, la, cha, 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 cha. Hey, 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 ha, ha, hey, ha, ha, hey, hey, sa, ha, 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 hey, sa, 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 hey, cha, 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 hey, ha, ha, hey, ha, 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 hey, hey, sa, cha, chi, cha, hey, hey, ha, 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 cha, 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 ha, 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 da, lo, da, cha, da, cha, hey, ha, hey, ha, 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 hey, ha, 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 hey, hey, cha, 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 hey, ha, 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 amen, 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 no, hey, da, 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 chi, ha, ha, hey, ha, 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 hey, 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 da, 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 chi, da, cha, hey, da, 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 chi, ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, ha, amen, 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 no. Ha, hey, da, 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 chi, da, cha, da, da, da. Ha, da, cha, da, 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 chi. Amen, amen, no. Amen, amen. Hey, ha. Hey, ha, ha. Amen, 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 no, no. Ha, ha. Halleluiah, amen, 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 amen. Ha, da, cha, da, cha, da, cha. Hey, ha, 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 hey. Thai, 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 Pasian hi, halleluiah. Guptuam zong a nei lo Pasian hi. A kicing itna, nong itna, bala nei lo hi. Na hihna bangbangin hong sang lo hi. Lamdang lua hi. Halleluiah, Jesu a hoih lua ci. Khut beng ziahziah ni, i mun tek a tu kik ni. Halleluiah, Topa hoih lua ci. Halleluiah. Lungdam kohna in worship te le musician te khutbetna tawh muak ziahziah ni. Kei tuni hun uh hong sem ding siam hing. Ei, Khai No hing. A masa in ah khat le khat khut kivan in ah Happy PYD Day kici ciat ni. Happy PYD Day. Lungdam mahmah hi, tuni i theihsa tek mah banga PYD Day khangnote ni maw. Kei le ka lawm Khai No in hun uh hong sem ding hi ung. Lungdam mahmah hi. Ina siam, PYD i cih pen zaza bang ina bang, a lawngkhawm bang hi a, bang hiam cih nong gen thei dia? PYD Day a cihna pen Pentecostal Youth Department a cihna in ah, UPC ah department khat zong hi ei, Khaino. Aw, thupi peuhmah hi mate. In ah, tukum 2020 khangnote thubulphuh pen mukgah, mukgah in ah, i muk i kam panin ah paikhiasak ciat ding, a hoih maw, paikhiasak ding ci hi in ah, tu in ah, Lai Siangtho mun hong sim ning. Hebru a lian 13 a neu 15. Tua ahih manin Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh amah phat, amah min pulakin Pasian phat tawntung ni. Ci in ah hih tungtawnin ah mukgah cih pen tua tungtawn ah i siate in pen hun hong pia in ah, tuate tung pan ah i siate in tung pan ah i lak theih ding tampi tak om in ah, i siate Topa in thupha piaksak in ah, thugen siamna hi ta leh ei mipite tung pan in ah i lak theih ding, i et theih ding, i zat pah theih lianlian in ah thu hong gen thei in ah, tuate sung pan in ah a hoih Pasian in siate hong piak a hong simsuk ding hi ung. Reverend Michael Lian in, Pasian tawh na kizopna a man matengin na nuntakna ah lungkimna na mu thei kei ding hi, ci hi. Reverend Cin Za Suan, na muk na kamte Pasian phatna in zangzang lecin na masuan hong limci ding a, mukgah nuntakna a lakkhiat na hi hi. Reverend Doctor Suan Za Khup in, Jesu min a neite, Jesu min vangliatna tawh nasemte ahih manin, i kam pen Jesu min a neite i nuntakna tawh kam i zat ding Topa in hong deih hi. Reverend Cin Tawn Thang, na duh mahmah khat, a hoih lo khat zong a duh lo kinei a, na gawl na hen tintenna pen mukgah nuntakna ahi hi. Khutbengna tawh siate pa pi ni. In ah, siate tung pan kammal hoih i nuntak theihpih ding hong hilh hong makaih siate tungah lungdam mahmah hang. Lungdam mahmah hi. Tu in ah, thuzaksakna kong nei ding uh a, pawlpite in zong thuzaksakna no hong hihsuak un ci ahih manin ah, thuzaksakna pawlpi lam panin ah hih a nunga thuzaksakna tawm ken nei ning. Thuzaksakna maikal nipi hun uk dingin ah Pa Thang Za Tung, hunpi dingin ah Reverend Michael Lian. Hi in ah hih bulletin nungate zong hong sim vet in ci ahih manin ah hong simsuk vet ning. Pulpit pak, tuni pulpit pak hong suangsak pen Nu Cin Nun Sum te innkuan tungah lungdam mahmah hi. Khai Kop Khup kum 1 a cinna birthday ahih manin ah lungdam mahmah hi. Topa in a tapa kum tampi a nungta in thupha piaksak ta hen. Amen. Ciangin ah gualzawhna ngah, khangno sung hi ta leh, pawlpi sungah Pasian a zahtak a it ahi unau Tuang zong lungdampih mahmah hang. Mailamah amah i tupna ngimna sawmnate Topa in thupha piaksak ta hen. Ciangin ah inn nei thak in ah pawlpi sungah, kei bang tu sung ka simsim ciangin ah thusia cih zong om vet lo in ah thupha pekpek, vaiva bang pen lumsuk ding e maw, a hoih pekpek in ah Topa in pawlpi thupha pia mahmah hi cih pen mimal kim khat ciang theih manin ah lungdam mahmah hi. Tua sungah Pa Thawng Lian Tuangte in ah ni 22, kha 7, 2020 ni in ah inn hoih mahmah khat hong nei manin ah lungdampih mahmah hang. In ah ciangin ah gospel mission le Sia Khupte kikop in ah gospel paina uh i zakzak sa mah bangin ah lawhcinna hong pia ahih manin ah mailam zong i pawlpi in upna ahi zongin ah cihtakna ahi zongin ah mi a hawmsawn ciat dingin Topa in thupha piaksak ta hen. Amen. In ah ciangin ah zani mission meeting zong tampi tak i pai a, in zong online pan zong i en khin ding a kikhawm lote in zong in ah pawlpi pen nop semsem in ah meeting bang pen kibang nidang zong pai zelzel in maw, nop mahmah hi. Nidang ciangin ah meeting khawng zong i pek kia pai ding in ah, pawlpi a khan nading ngiat pen sung ziazia ding hi hang cih pen thangpi nuam mahmah ing. In ah maikal khangno thuzaksakna. Khangno maikal hun thuzaksakna hong nei nung ei. August kha ni 1 ni hunsehna, hunuk Sangbawi, lasa ding Khaino, short speech Esther Cingnu, Lai Siangtho sim ding Kimbawi, hunpi Siama Liannu, cih teng hi. Lungdam mahmah hi. Ciangin ah, a banin ah, tua ni pen birthday celebration zong om ding khangnote in kha simai neih den maw. In ah birthday neite zong angtang huai mahmah hi. In ah tua khit ciangin ah tua ni mah in ah program tuamtuam zong hi, worship, hi lo. Birthday celebration bawl ciangin ah hi game tuamtuam zong kimawl hi ci tua theisak hang. In ah, tua khit ciangin ah puan pen maw hi khangno puan pen nasia mahmah in ah kilawm zong kilawm thei mahmah hang in ah tua pen a man pen 16 hi ci kitheisak hang ei. Tua khangno makaite tua piak thei hi. Tun a banah zomto ni in ah khangno sungah duet a siam mahmah i antangpih mahmah lasa nuam, za nuam ta hang mate Khaino. Za nuam peuhmah kei bang ngak lah lua. Michael Ding le Ngaibawi khutbengna tawh muak ziazia ni. Halleluiah. PYD Day pen nidang tawh kibang kei in ah tutung bang cia puan khawng a silh i ciangah gospel khawng a om tawh kibang pian e maw. In ah tha ngah mahmah ngei le. In ah tuni pen ziah Ngaibawi tawh PYD Day a lasa dia nong seu pen lungdam peuhmah ei ci gen ing. Hello, hello. Khat hong sa nung ei. Topa hong phat uh leh, tua thongpi hong kilawk a, Siling in Topa hoihna kilang, eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho nasep kipanpan, eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong langpan. Lungsim khat pum khat in suak dong, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kam siangtho lungsim deihna teng ci. Eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho nasep kipanpan. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong langpan. Lungsim khat pum khat in suak dong, khat le khat kilehang. bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Sawltak thu um mi pawlkhatte sepna peuh ah lungkituakin aw, lungkihualin Topa hong phat in leh Topa vangliatna in tuam ta, thanem nawn lo, Topa phat tuam ta, Topa vangliatna tungtawn tungah kilang, eite lungkihualin i om ciang, Kha Siangtho nasep kipanpan, eite lungkihualin i om ciang, a vangliatna pi hong panpan. Lungsim khat pum khat i suak tung, khat le khat ki-it le hang. Hih bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Eite lungkihualin i om ciang, Kha Siangtho nasep kipanpan. Eite lungkihualin i om ciang, a vangliatna pi hong langpan. Lungsim khat pum khat i suak tung, khat le khat ki-it le hang. Hih bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Topa minthanna ta hen. Topan duet-te a sakhawm zel dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ina, tuna special takin ah, i pawl sung, i pawl pen, ei pen ei kiang bek hi lo maw, mun tuamtuam ina pawlpi pen thupha hong pia mahmah ina, tuna special takin ah, khangno sung pan ei zong ina, pa hi, nu le pa sung pan ei zong citak mahmah hi, Pa Kap Gin te innkuan pan ina, hiah, Thawnpi ei zong ina, Deihnu ei zong, Vanpi ei zong, Jesu min tawh muak photphot ni ei ding na ding ina. Thawnpi zong nungam maw. Ina, nusia mahmah ko bang. Khangno vai a om nak le pen lo, nopna ta le, hih sum dong a zong dong ngam lel maw, amau zong, hih teng mah va kihi ina, Thawnpi bang pen, Thawnpi, subu dong tai, ci le aman, zel pan khak ziauziau e maw, ina, thungetna tawh zong kibang ina, nusia mahmah hi ci amau, mailam zong hih khawng zong, hong kituan a zong, thu zong ngen ina, amau zong ut in te zong, en kiaukiau zong om ci khat maw. Tua deihtak. Mailam ah thupha hong pia semsem ta hen. Amen. Tuna khangno lam pan lungdam kohna khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Tuni hong kikhawm khempeuh tungah ahi zongin online pa hong en ahi zongin ah a kuamah peuh tungah tuni pawi ahi theihna dia ei teng om kei leng piang lo dia ciang maw. Tua hi cianga na vekpi tungah lungdam hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua khit ciang siate le upate tungah zong ka lungdam uh hi. Bang hiam cih leh hih dan dei khawng bawlsak man uh a ko, khangnoten kilawp tuam le, bangci dia, nop lawpna le nopsakna khat kineina maw, tua pen, thupi mahmah hi cih tua zong hong theisak nuam lai ing. Tua khit cianga, pawlpite zong, khangnote gelna peuhpeuh ahi zongin na hong panpih man un lungdam. Tuni zong, ko lam pan gen khelh gen maw om khak le zong maisak un la hi. Tutna ahi zongin a tuamtuam maw, tua pen, hong telsiam un cih tua zong hong thum nuam lai ing. Mailamah zong, hihna peuhpeuh ah hong panpih lai un cih tua zong, huhna hong ngen sawnsawn lai ung. Tua pa tu, ko tu laitak youth member pen 43, pha sitset ung maw. Kum 15, tungsiah pa khangno kila in ah, nu le pa zong hehpihna tawh maikum a cing ciang, kum sunga 15 a cing sawm na tate uh a om leh, khangno makai thak, mailamah khangno makaite kiang maw, hong theisak leu cin ko kan hak e, tua hi ciang maikum ciang zong khangno thak, khawng zong kibehlap ding pawlkhat mu ahih manin ah tuate zong welcome mahmah ung. Tua khit ciang a den ciang zong video khat hong nei nung in ah ka khangno sawm le tu laitak a om 43 a vekpi a pau gai hi, pau gai hi, kihel gai hi. Tua na muh ngei uh lo zong om mai thei maw. Tua teng zong khangnopi in ah amau om omna khangnote tha hong pia mahmah le a hong kihel lo zong in ah sum le pai zong in ah a thu khawng a thu ta maw, amau hong panpih mahmah hi cih zong tua zong hong theisak nuam ing. Tua pa ka sawl peuhpeuh zong hong mang, video ka zihzaih a ka hih zong uh hong man uh pen khangno khempeuh tungah lungdam maw. Tua hi ciang tuni hong zepsak ahi a Siam le Kam Lun tawh Daniel tawh amau teng thum tungah zong khangnote tang maw. Lungdam hi. Tua khit ciang video pen Nautuang tawh, kei tawh, Khaino tawh hi in ah tua pen ko zong Nautuang zong a inn ah hun tampi hong laksak in ah tua zong lungdam mahmah cih ama tungah zong a gen hi hang. Tua pa khangnote zong khi cleaning pawlpi pawi i om ahi zo ciang cleaning ahi zongin ah sawlna peuhpeuh ah khat veivei ciang kisawl lo leng zong kiheh theihna khangno. Tuate zong tua pipi a na hong mang uh pen lungdam maw. Tua zong hong gen no tungah lungdamna kong ko lai hi. Tua khit ciang khangno makaipih ahi lai-atpipa Khaino ahi zongin ah sumkem Nu Sawn Cing, accountant Sa Maman, audit Sa San le member ahi Pauno pen kei pen telhak mahmah e maw. Tua pen amau hong telsiam in ah khat veivei ciang amau tawh ka sepkhak pen nop mahmah hi. Kisel kitotna pen tam het lo in maw. Kam tawm thei mahmah le in ah a kisap le vek pau vive in ah tua pen sep le bawlna ki-uitui in ah paikhawm diamdiam cih pen tua pen nop peuhmah hi cih tua no tungah hong gen nuam hi. Amen. Mailam ah zong ko sang a sen sang zong hong kah lai dih hi maw. Tua khit ciang den ciang video hong ni ah dimtakin na ngaihsak un hi pen khangno khat ka mangngilh khat hong gen ngei ko tua tuni PYD de memo pen We Are the Future cih hi in ah ka a diakdiak a khang a moi laite ahi zongin ah khangno limlimte a dih i theih ding pen mailam ei pen mailam a dingte hi ang cihna thulu hi in ah tua hi ciang a zemten zong nai hih pah e maw. Nasia mahmah nai cih pen a hun cihna hi in maw. Mailam cih zong hun cihna hi in ah tua pen limtakin a thu a kipaute na ngaihsak un cih kha a diakdiak khangnote maw. Tua cih tua tha hong pia nuam ing, lungdam. APYD khangnote Lai Siangtho sunga upna laigil neite hi hang. Tua upna laigil i cihte situi kha tawh pianthakna ahi hi. Situi kha i ci-in Jesu mihing bangin hong piang a, Calvary mual singlamteh tungah si tawh hong lei-in, Jesu min tawh kituiphum, kha ngah, kamtuam pau cihte ahi hi. Tua upna laigil ah i kip dingin Lai Siangtho sung thugenin ki-ap tawntung ding hi. APYD khangnote Topa Kha Siangtho sungah bawlkhawm dingte le Zion lamtual ah a lam tawntung dingte hi hang. I khangnote in khaman le khaman lo khentel theihna dingin upna laigil tel ding le kha sung i bual kisam hi. I up Jesu Pasian a siangtho mah bangin APYD khangnote zong nuntak siangtho tawh nungta ni. APYD khangno i lungsim, i pumpi, i kha siangthona dingin a ki-ap tawntung ding hi hang. Kha Siangtho le hangin lungsim nuam. I pumpi cidam, i kha suakta hi. Nu le pate hong makaihsa upna man le pawlpi kip ahi UPCI tha a pia ding le a lausang ding APYD khangnote hi hang. Nu le pate in hih ciang dong hong tuhpih khin. Tung ding mailam hunte ah nu le pa tha khek ding Zion tuailaite hi hang. PYD khangnote mailam ah a makai dingte i hih manin mawk om lo ding hi hang. Nang le kei Topa in a hang nei a, leitungah hong piangsak hi. Tumna le gimna i neih leh mite adingin thupha bawl no, thupha bawlpa suak ding hi teh. Tua ahih manin tupna le gimna neih dingin thupi hi. APYD khangnote pilna le siamna i ngah theih nadingin Pasian, siate le nu le pa zahtak ding hi hang. Pilna le siamna zon hun a nei laite i hih manin i hunte a mawl ding hi hang. Thu khanin thu thei sawm ni. Lai simin lai hanciam ni. I hihna khempeuh ah thumanin gamta kalsuan ni. A neu a lian i sep i bawlna ah cihtakna tawh na sem ni. Ei khangnote pen mailamah upna laigil a lenkip ding Kha Thu Siangthona UPCI nu le pa thakhek ding. Mailam a kai ding tupna le ngimna, pilna, thumanna le cihtakna khempeuh a nei ding Zion PYD te hi hang. Tua ahih manin ah lau lo tak le lungkia lo takin ah mainawt kalsuan ni, because we are the future. Hih bawlna biang ah pen kal khat bang hun bei ciah kibang khat vei nop lai maw, nop lai teng hun lam si maw. Khat vei lai ding. Media te lem maw. A lem le khat vei lai ding. Ina hih pen dena pen i etna pen a mu lo zom thei maw khat khat. Ina tua pen khat vei lai ngiat ni. APYD khangnote Lai Siangtho sunga upna laigil neite hi hang. Tua upna laigil i cihte situi kha tawh pianthakna ahi hi. Situi kha i cih in Jesu mihing bangin hong piang a, Calvary mual singlamteh tungah si tawh lei-in Jesu min tawh kituiphum, kha ngah, kamtuam pau cihte ahi hi. Tua upna laigil ah i kip dingin Lai Siangtho sung thugenin ki-ap tawntung ding hi hang. APYD khangnote Topa Kha Siangtho sungah bawlkhawm dingte le Zion lamtual ah a lam tawntung dingte hi hang. Ei khangnote in khaman le khaman lo khentel theihna dingin upna laigil tel ding le kha sung i bual kisam hi. I up Jesu Pasian a siangtho mah bangin APYD khangnote zong nuntak siangtho tawh nungta ni. APYD khangno i lungsim i pumpi i Kha Siangtho na dingin a ki-ap tawntung ding hi hang. Kha Siangtho le hangin lungsim nuam. I pumpi cidam i kha suakta hi. Nu le pate hong makaihsa upna man le pawlpi kip ahi UPCI tha a pia ding le a lausan ding APYD khangnote hi hang. Nu le pate in hih ciang dong hong tuhpih khin. Tung ding mailam hunte ah nu le pa tha khek ding Zion tuailaite hi hang. PYD khangnote mailam ah a makai dingte i hih manin mawk om lo ding hi hang. Nang le kei Topa in a hang nei a, leitungah hong piangsak hi. Tumna le gimna i neih leh mite adingin thupha bawl no, thupha bawlpa suak ding hi teh. Tua ahih manin tupna le gimna neih dingin thupi hi. APYD khangnote pilna le siamna i ngah theih nadingin Pasian, siate le nu le pa zahtak ding hi hang. Pilna le siamna zon hun a nei laite i hih manin i hunte a mawl ding hi hang. Thu khanin thu thei sawm ni. Lai simin lai hanciam ni. I hihna khempeuh ah thumanin gamta kalsuan ni. A neu a lian i sep i bawlna ah cihtakna tawh na sem ni. Ei khangnote pen mailamah upna laigil a lenkip ding Kha Thu Siangthona UPCI nu le pa thakhek ding. Mailam a kai ding tupna le ngimna, pilna, thumanna le cihtakna khempeuh a nei ding Zion PYD te hi hang. Tua ahih manin ah lau lo tak le lungkia lo takin ah mainawt kalsuan ni, because we are the future. Ina hih ka bawl sung ua pen tawm khat Ko teng kum zel hih sungah kua hong kiteng le hoih dih maw cih pen thungetna tawh pang hi phot ei maw. Tua ciang den a khangno makaipa in a cih mah bangah hih decoration pen i et ciang nai ahi ziau a pen ko We Are The Future tawh a kibang ding a ko idea a khauh lua a thun hi zaw e maw. Khangnote zong hih dan nai mah nung kik kik lo in mainawt ciat ni ci hong gen nuam ing. Tun sumpi lamah pai pa ni na. Sumpi dong sungin ah langsaksak dingin ah Siamah Lian Nu hi ding a, sumpi ngapsak dingin ah Sia Khup hi in ah, aman tua kawmin ah tuiphumna letmat dong a pia dei tam a pia in cin. In ah a dong dingin ah Esther Cing Nu tawh, Pau Nu tawh, Sang Bawi tawh. Khutbetna tawh sam ni. Sang Bawi tangin ah Kap Tung hong pai leh. Tawmvei na tu phot vong maw. Ya. Tawm cilik khat nunga mission trip vai, mission director pa in ah na na gen nung ciah i man ah tuni tawm cilik khat report na board a bel kinei khin in ah mipite mai ah gen nuam zal pulak nopna nei hi manin ah tua zong i nei dia, tua khit tak ciang na certificate piakna zong nei ding hi manin ah tuni PYD Day na sia sa ing ei. Etlawm le nopci a sa khempeuh mah in ah khutbetna tawh Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Lawmten social distance pen hoih lak sa ing. Hong bawlbawl vua le i chairman pa le i chairman nu a tut theihna dia bawlbawl un na hi gige maw. A dang teng khempeuh mah hong khinkhian amau tegel, huate tu linlian in style sa peuhmah ing ei. In We Are The Future ci in ah tua pen khanglui paunak hi in ah, khangthak paunak ah bang ci hiam cih leh, tulai khangnote pen tulaitaka hong makaihte hi, i makaite hi kici hi. Tua ahih manin tuni in ah ahih dan khempeuh, hong makaih dan khempeuh zong mailam hi lo in tua i zat pah ahih mah bangin ah Topa Pasian khangnote a thakin thupha hong piaksak semsem ta hen. Bek tham lo in ah nungkum sangin ah tukum PYD member panin ah papi member, nupi member a lut zong om in, tua khit tak ciangin ah PYD member a lut thak zong om in ah, a diakdiak in ah tuni a i guest speaker dingin ah sanggampa Ging No hong ding hen la, khutbetna tawh muak ziahziah dih ni leh. Nakpi takin lungdam hi, na na tu kik la maw, ama tungtawn in ah kha an tuni in i zakha ding a, in amah hih lai mun san ah PYD Day khatvei hong zatna ding hi in ah nakpi takin i angtang a, Topan khangnote thupha hong piakna in zong i thei a, Topan minthanna khempeuh tang kik ta hen. July kha 17 ni in ah pawlpi geelna mah bangin ah mission trip, mission department te vaihawmna tawh Michigan State ah mission trip a kipai tak ciang ah tua ni zingsang in ah a diakdiak Pa Zan Khup Tuang te innkuan, Nu San Ning te innkuan in ah play bang suzen mate, pe plata tawh niangtui le mawh a lim mahmah tawh hong kha in ah nakpi takin ah lungdam in ah, tua khit tak ciangin ah upa, i local chairman Upa Al Khan Tuan te innkuan in zong ko a tuah pha mahmah khin ka hih lam hong thei lo hiam, hong pai un ci-in ka pai vua le amau zong nasia mahmah pe plata mah tawh niangtui tawh limtakin ah vai hong kuansak in ah nakpi takin ah, hiah Pa Zan Khup Tuang te innkuan tungah ahi zongin, upate innkuan tungah ahi zongin ah mission department te le gospel trip te nuam mahmah ahihna thu tuni in kong pulak a, tua ni in ah lamkal ah Topa'n hong tonpih in ah Michigan State Battle Creek ah a teng i tangpi ZPC te i U Cing maw, U Cing Hau Sian Cing, Nu Hau Sian Cing te na giak in ah tua mun san takah nasia takin ah Topa Kha Siangtho in hong ompih in hun bawlna nuam takin ah ka bawl thei uh a, i pawlpi hong ngai mahmah in a kuamah ciat hong ngaihna thu zong na na gensak in ci in ah, tua bek tham lo in ah kikhop tuni zong live hong en kha ding in ah ka lam en a, kikhopte ka na en thei zel a, nakpi takin ah pawlpi mite kong ngai mahmah hi cih zong hong gen hi. A lawmpa Pa Nang Do Nang zong nakpi tak ngualkham in ah nek le dawnte hong zin hong hoih tak hong do bek tham loin, lapgip bang hon khat hong pia zaw mah lai in ah nakpi takin ah Pa Nang Do Nangte innkuan tungah nakpi tak lungdam a, ko bel ka ciamnuihna uh a ni khat ni tak ciangin ah Nashville lamah hong kituah un, nong kituah uh a leh, a lem bangbang in ah U-Haul tawh zong pawlpi in bus zong thum kinei in ah, van a lem bangbang tuah ding hi hang ci-in ah zong kamsiam ka na kipia uh a thu hong ngetsak un ci-in ah, nau a sawt lo nau a neih theih nading zong deihtak a thu ka na ngetsak uh hi in ah thu ngetsak lai ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Battle Creek a om Pa Kap Lang Kapte innkuan tawh zong nuam takin ah kiho thei in ah, amau tua ni OT, overtime a sep laitak tawh kituak citciat in ah maitang kimun ka kiho thei kei uh a, ahi zongin ah pawlpi mite hong ngaih mahmahna thu le amau zong, Pa Kap Lang Kapte bang amau Mangkang UPC ah kikhawm ngiat hi in ah, upna a citak mahmah, pawlpi ah a citak mahmahte innkuan hi in ah, pawlpi mite hong ngaihna thu zong ahi panin ah kong gen kik phapha a, tua panin ah Battle Creek panin ah Grand Rapids ah Pa Cinte kiangah Pa Cin Zam, Pa Cinte Nu Liante kiangah zingan ne to in ah, Pa Cin i cih pen zan i dak hi a, sanggampa Sun No in zong tampi tak hong gen khin in ah, tukum a zot deuh in ah, tukum lockdown sung in ah YouTube panin ah thu ngaingai in ah, Pasian thugen, ei mi Pasian thugen khempeuhte zong a ngah i banah a zaw deuh in ah, ei i ZPC media te tungtawn ahi zongin, Tulsa lam pana media te tungtawn ahi zong mun tuamtuam pana i upna thute a na zak tak ciangin ah, lamdang san Kha Siangtho in na lawng in, sawltakte upna pen thuman thutak hi, vantung gam tunna ding lampi pen hi hi ci-in ah hong muh tak ciangin ah, hong sam hi in ah, a diakdiak in ah hi thei hi leh tua Pentecost Day ni ma a pai leng, kipai thei leh ci a lunggulh hi zaw in ah, ahi zongin ah hun lem lo, ei lam lah kibuai si, tua tak ciangin ah kumpi lam lah vang mengmeng lo ahih manin ah ci-in ah, khantoh le a dahhuai mahmah ciciat khat ah Pentecost Day ni in ah a sanggampa a pianpih a laizom Malaysia om tangval khat kum tam lo het lo 35 kim khat in nusia in ah, tua a nusiat tak ciangin ah, aw, mihingte nuntakna ei khut sungah om lo ahi ve maw? Bangbang ahi zongin ah kei zong ka nuntakna zong a si thei ziau, kei le ka innkuanpihte zong ko khut sungah om lo ahih tak ciangin ah, bangbang ahi zong a ni khak nawn lo in ah, siate, a manlang thei pen nong paina ding lunggulh mahmah ung a cih tak ciang a hun ka et toh tak uh ciangin ah, le pawlpi tawh etkhop tak ciangin ah July 17, 18, 19 amau tawh hun zat khop ding a geelna, vaihawmna, thungetna, i apna khempeuh Topa in hong za in ah, amau tawh ka kimuh tak uh ciangin ah, gal a i kimuh mah bangin ah, gal a kimuh tha ngah mahmah, lawm mahmah in ah, amau tawh ka kimuh tak uh ciangin ah, tanglai mi siangnote kimuh cil mahmah bangin ah, itna ankuang um pah in ah, holim khawm pah ziahziah in ah, Pasian hoihnate, Pasian thuthukte kihawmsawn thei in, amante cing pangin ko zong hawmsawn in ah, hun nuamtak mai ka zatte ban vuah lamdang mahmah in ah, zan i tak sanggampa Sun No hong cih mah bangin ah, hih sawltakte upna a up theih, a san theih a kipan in ah, nidang a a zat den ahi zute, biate, guih theih, kham theih, muam theihte zang nawn lo lian in ah kih, a sunga om kha in ah, tua upna in kihsak pah in ah, thuman thutak ah sianthona tawh kizom khawm pai cih pen ama tungtawn in ah, i tel sansan a nakpi takin ah lungdam thu Topa Jesu tungah i ko phapha hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua panin ah amau inn pen that thum kim, basement tawh that thum cih theih hi in, Mangkangte inn khat ah a omsak ci mai ni, pawlpite sung pana khat in ah a na huhna tawh om hi in ah, a roof, a ceiling teng le a tunglam teng puahpha in, tua tak ciang a nusiamte, Pa Mang Sing Mangte tawh zong kimuh loh zawh sawt ta in ah, kimuh ding ngaklah kawmkal teng tawh amau inn tentan ding hong lem peuhmah bilbel in, tua khit tak ciang amau huang sungah swimming pool om in, kituiphumna lem mahmah sawnsawn lailai. teng tawh hiah Pa Mang Sing Mang nusiamte in ah tentanna hun limci khat ka nei uh a, in nusiam kiang tun tak ciang i khak muangsak peuhmah in ah Grand Rapids pen, Grand Rapids State pen gentehna in shopping mall bang, muktuam i zat kei leh 500 hong kiliausak lianlian hi cih hong kigen tak ciang aw hi maw ci-in, tua leh kidawm kawm simsim in ah ko ka pai uh a, nusiamte kiang ka tun tak ciang khamuansak mahmah khat pen bang hiam cih leh, amau inn sungah a vengte mangkang note, mangvom, mivomte bang na na om in hong pai zel, hong pusuak zel in, hih tengah social distance om het kei ve mate ci-in hong khamuangsak mahmah in, nusiam kiang no hi lau lo maw ci-in, lau peuhmah keng, a ut bangmah hong pai leh zong phamawhsak keng ci-a naupangte ka kikholhsak zihziah hi ci-in ah hong khamuangsak mahmah in ah, nusiamte tawh nuamtakin ah hun ka na zang khawm thei uh a, tua mun santaka tentan khit tak ciang ah, en ai ci mah hong Pa Cinte nupa leh nusiamte i tate huaipite na nungak ta in ah, mongpite na tangval ta in, tuate in zong upna sang thei, nu le pa in zong phal ahih man Jesu Khrist min tawh mi li tuiphumna le letmat piakna nei in ah, tua khit tak ciang Pa Cin in ah, Pa Cinte nu liante in, ko nu le pa pen Jesu min tawh kituiphum, Jesu Pasian a sang, sawltakte upna sang thei khin, Jesu min tawh kituiphum khin ka hih man un ah, hih ka naupangte gel uh pen tuithehna a zang, amah RC hi in ah amau tuithehna kizang ahih manin ah Jesu min tawh apna hong neihsak un ci-in ah, Jesu min tawh apna nau nih ka na nei uh a, tua mun santaka nau apna zong pawlpah ka hih man un ah nau apna ka na pia thei uh hi. Bek tham lo in ah kimuh ding baih mengmeng lo ahih ciang ci-in ah, nekkhawm zong tua tengah ka na pia thei uh a, nakpi takin ah lungkim in ah, amau zong taksa kha ah hong ngai in ah, ahi zongin ah ci-in, Sani ni 18 ni, July kha 18 ni nung Sani ni in ah, hiah Pa Kap Ginte in ah Indianapolis ah paisuk in ah, hong pai a, ka vai uh ka gel tak uh ciangin ah, ka gen tak uh ciangin ah, Pa Gin in ah, bangbang ahi zongin ah ko kiang nong phak loh phamawh hi, ci-in ah hong gen tak ciang, hi mai ci-in ko zong lawp semsem in ah, tua khit takteh Nu Vung in zong a zi, Nu Vung in zong, nong ban loh phamawh hi, nong pai kal deuh kingaklah mahmah hi, hong ci-in ah nakpi takin ah hong lawpsak semsem in ah, in ka Grand Rapids panin ah ka ciah tak uh ciangin ah zan 11 pawl in ah Indianapolis tung in ah, a nitak an nek zal ding ka vek uh a kizo in, tua KFC deihtaka ne gilvah khin lian a Indianapolis ka tun vua leh Nu Vung in ah deihtaka an na na huan na na hi gige in, ka ne zo peuhmah ding maw le ci-in kinialnial teng tawh ka nek vua leh kei bangin laihpuai la lai veve e. Tua pen a zing cianga Pa Gin Kap Gim lo tua ni na siamin zan ang tung in ah a zing cianga hong tai gawp e. A no in ah hong ciah a nong ne hong kicihcih kul ding maw, bang dia lamkal a na ne nei vua ci-in e, tua zong hi mai mate kici-in. In tua tengah hun nuam tak khat zang in ah a zing tak ciangin ah, zingsang lam tentan, innkuan a tentan hong pia inla, Vanpi zong high school bang tukum a man ta hi in ah, Jesu min a kituiphumna nei la hoih ding hi, aman zong lunggulh hi ci-in. Tua leh ci-in ah tentanna nasia takin neih khit tak ciangin ah tuiphumna ding ka zong uh a, Pasian lampi hong honsak in ah, ama i Pa Gin Kap Ginte lawmte i swimming pool khat zang thei in ah tuiphumna siangtho takin nei thei in ah, tua khit tak ciangin ah nekkhawm zong ne in, cidam takin ah pawlpi mite i nong thungetsakna uh tawh nung Nipi ni 19 ni, July kha 19 ni in ah nai 6 pawl in ah Nashville hong tung kik in ah, tutung mission makaite, hiah director pa Zion Thang Khan Kap ahi zongin, Pa Zion Khup Tuangte ahi zong, hiah sanggampa Sun No tawh kikholh theih nuam ka sa a, lam tawntungah nai 7 i lam paina pen, mawtaw hawlna pen nai 3 khawng lam hawlna tawh kibang e maw. Kuamah la zun suak thei mahmah loin ka paupau vua le tung ziauziau in, lamkal ah zong nuam in ah, tutung Pasian hong tonpihnate lamdang ka sa a, bek tham lo in ah a kuamah ciat ko a pai tengin nasepna hi lo zaw in ah media tungtawn a hiah, i nasepnate tuni dongin ah Topa Kha Siangtho nasepna kizom paisuak lai hi ci ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. A diakdiak online sungin ah speaker neih zaw deuh a diakdiak in ah hiah sanggampa Suno Oneness te ahi zongin, sanggampa Nau Tuangte ahi zongin, Sia Khupte a kipan, hiah Sia Michael-te, Sia Suan, Sia Thangte le hiah mission hun a Sia Vungte a kipan inah i thugen a kuamah khempeuh i thugen pen a diakdiak Pacin bangin a ban a ban ka en inah, nidangin bel ka zi inah tua thugil mel lo khawng na et sangin ah thuman thutak a kigente in ka ci zel in. Ahi zong a tawp dong ka en zo ngei kei ci. Ang tukum lockdown stay home sungin ah hih upna a na theih kha Kha Siangtho a na lawn tak ciangin ah pawl dang tuamtuamte thugen pen bel zan nitak a sanggampa cih mah banga, Suno cih mah banga, vaibuh ne bang ka kituat inah ka sungah a kitawh dan a man lo khat a om tawh a kibang in, ci-in ah hiah online i thugen khempeuhte a kuamah gen, a kuamah khempeuh gen, gente khempeuh Kha Siangtho in na sem in ah a kuamah khempeuh Khazih sungah upna kibatpih khempeuhte i thungetnate Topa in hong dawng in ah, hih tuu huang sungah a om nai lo tuu tampi tak Jesu in ka neih lai a cihte, tua a huang dangah a omte khempeuh zong hong gawmkhawm in ah a omsa tuute tawh hong gawmkhawm ding Jesu i cih ka pulak phapha a, Topa minthanna khempeuh tang ta hi. Tua in ah hiah sanggampa Vanpi hong paito henla, hehpihna tawh tuiphumna letmat sanna aman hong nei henla, ama dih kigelh khol lo ahih manin ah tuni amah lam kikhawm thei nakpi tak i lungdam hi. Khupbetna tawh muak ni. Tuiphumna letmat, Jesu min tawh tuiphumna hong la na hih manin, hih tuiphumna laipi kong pia hi. Min Thang Ngaih Van, a pa Kap Khan Gin, a nu Cin Ngaih Vung, a suah ni October kha ni 6, 2001, Jesu Khazih min tawh a pia hi hang. Mana kician nang zai vawle. Tua kana kei a maitai thei nawn lo, emaw ka maitai thei kei ka nuih hi. Khai le dena sumpi dong di khempeuh hong pai unla. Nung nipi July kha 17 ni, sawma khat ngah zah 8502 hi-in ah, nipi sumpi 157, building fund nung nipi om lo maw? Tua piakkhiatna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni-in zong an pal hon khat om hi. Sawma khat ahi zongin, cit piakna ahi zongin ah, building fund-te kaikhawm ding hi hang. Pawlpi ngeina om mah bangin ah, tuni PYD Day hi-in ah, tuni a sumpi cit piak, i sumpi sawk a i khiat khempeuh mah department ah pai ding hi. Tua ahih manin ah a tam theithei i khiat ding i lungsim sungah a hanciam in a kihanthawn hi hang. Pasian zahtakna tawh i vekin dingto hi lehang. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah sum piakna, tua tak ciangin ah paak hong suangte ading thungetsakna le an palte a kipan a vekin apna ken hong nei ding hi. Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin ah hong simsuk ning. Note na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theihna ding uh le midangte huhna ding zong na neih thuah theihna dingun Pasian in hong pia thei hi. Thungetna nei ni. Halleluiah. Topa, tuni July kha 26, 2020 PYD Day nuam takin nong zangsak a, na mi siangthote na biakbuk sungah nong kaikhawm a, hih hun ciang nong ompihna, nong kithuahpihnate hong kilangsak khin zo na hih manin na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Topa aw, piakkhiatna khempeuh a piakhiate piakkhiakin a om ding hi na cih mah bangin, tuni-in ip sung sawkin citpiakna ci-in a kipiakhia sum khempeuh a zah 30, 60, 100 dongin hong dipsak kik inla, a zang ding PYD te ah in zong hamphatna le nangma hoihna a muhna ding thupha hong piaksak inla, bek tham loin Topa aw, na Lai Siangtho sungah na gen mah bangin na anpalte uh tawh Topa zahtak un, tua hileh na dau uh pai ding hi na cih mah bangin, tuni-a anpal hong khia na ta mimal khat ciat tungah na kamciam, nong kamciamsa thuphate hong tungsak inla, daupaina, lawhcinna, damlote tungah damna, mavang lote tungah mavanna le hih anpal piakna hanga na piak theih ding thupha khempeuh amaute tungah Jesu Khazih nangma min tawh kip den ta hen. Bek tham loin Topa Pasian, sawma khat in keima ahi hi. Vantung kongkhak hongin note a dingin na hoih kong khiat hiam, kong khiat kei hiam hong kisin ta peuh un na cih mah bangin, tuni-a sawma khat hong khia mimal khat ciat tungah vantung kongkhakte hon takpi-a na khiat nong muhsak takpi na ding le mailamah zong sawma khat hih sangin a tamzaw semsem kong khiat theihna dingun tampipi hong ngahsak inla, phaltak le lungsim kizotak tawh hong pia mimal khat ciat tungah nangma thupha a lamdang takin na kamciamte hong tangtungsak inla, pawlpi in biakinn lam dingin maban nong neihsak mah bangin, building fund ci-in tuni-a building fund a khia mimal khat ciat tungah zong na biakinn lamte ahi mah bangin thupha nong piahsakna ding le a diakdiakin a tuni-in a Topa na pulpit pa kong zem ahi. Sanggampa Phunggote, Nu Sumtate sung pana thupha na piak Khai Kop Khup kum 1 a cinna Topa na tungah lungdam kohna hi a, amaute innkuan sungah nangma thupha a lamdang takin ah Topa hong piaksak inla, na biakbuk hong zemin nangmah hong zem ahih mah bangin amau innkuan zong, aw Susi mabante ahi zongin, amau inn nisim kalsuanna maban khempeuhte ah nangma thupha kizom paisuak a omna ding le tuni-a Topa Pasian nangma mai-ah ka nuntakna mahmah uh zong hong pai ngiatin, biakinn siangtho sungah hong lut mimal khat ciat ahi zongin, biakinn hong tung zo lo a, amau omna ciat ah sumpi a khia, sawma khat a khenkhiate ahi taleh, ka nuntakna mimal khat ciat vuah nangma thupha a lamdang takin hong dim a hong tungsak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh hih thu teng kong ngen uh hi. Amen. Tukik ni lungdam hi. Tu zingsang hiah Thangnopi Nu Niang in ah, ka Nu Niang in phone set in ah, tuni in ah tua Sutno la phuah Kha Bawl a cih pen hong sa lecin za nuam ngaungau ing hong ci ahih manin ah, thukhung late, thukhung thute a za nuam ngaungau om ahih manin Pasian min phat ing. Halleluiah. I vekpi in ah tha la khawm ding hi hang Kha Bawl a. Topan a phuak U Sun No le Siama Lian Nute thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Na siam ah mai lamah ei la phuak siam ding Topan tampi thak thupha hong pia ding inah, ei phuak mah sa ziatziat ding maw, mai lamah Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah tu inah pawlpi sungah zong, worship lam ahi zong inah, i etteh khat mahmah hi, khangno sawl zong mistak mahmah khat. Sawl uh, ama lasakna ngai nuam in man inah, kua sam ding le siam, kua ding le. Nang tuang khut vetna tawh muak ziazia ni le. Halleluiah. Tuni Topa ompihna tampi i mu khin a, hih bangin ah khangno makaiten lasa dingin ah hong seh manin ah, angtang mahmah ing maw. Khangno mipihte tung le khangno makaite tungah zong lungdamna kong ko hi. Inah hih dan khangno sungah ka khankhiat ka omkhak pen angtang kisa mahmah ing. Halleluiah. Inah tuni la kong sak ding pen Kalsuan khawm ni Zion tate ci hi inah, ka lungsim takpi tawh khangnote a diakdiak inah Zomi UPC sunga khangnote a kuamah hong theihpih lo hang ka vei mahmah mah. Hi inah a diakdiak in zong hih pawlpi sungah zong ei khangnote inah mailamah we are the future cih mah bangin ah mailamah pen a kalsuan toto dingte hi hang. Amen. Satan ahih leh hong khenkham ding, hong susia dingah kipan ding ahi hangin ah tua Jesu tawh i kalsuan nak leh eite pen tangthu a at dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Kalsuan khawm ni Zion tate na kici dih dih bau guai. Khangno vai mahmah ding e maw, tuni pen khangno ni ei ca. Upate zong na kici bo. Kalsuan khawm ni Zion tate na kici bo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Inah tua a thei le zong maw sa khawm sia ni ci a ngen nuam ing ei. Zion momno i thahat lai, i hih thei bangin khut kilen ni. Hong khenkham thei ngaihsutna le taisan mangin khut kilen ni. Mapang khawm ni, kalsuan khawm ni, hun hoih laite lungsim kei ni. Hong khenkham thei ngaihsutna le taisan in mapang khawm ni e. Oh, Zion tate i thahat lai, kalsuan khawm ni. Mapang khawm ni e, oh, Zion tate, oh, kalsuan khawm ni, khut kilen ni. Zion momno i thahat lai, i hih thei bangin khut kilen ni. Koi mun koi kuang ah i om zong i hih thei bangin pang khawm ni e. Oh, Zion tate i thahat lai, kalsuan khawm ni. Mapang khawm ni e, oh, Zion tate, oh, kalsuan khawm ni, khut kilen ni. Jesu Pasian ahihnate mi khempeuh kiang hilhkhia ni. Khut khat khat tawi, khe khat kai, mapang khawmin kalsuan khawm ve ni. Zion tate aw. Halleluiah. Kalsuan khawm ning Zion tate hi hang. Amen. I lawmte, i lawmte zong i kimpamte nah hong enkhial zong en itna tawh zawn ding hi hang. Itna tawh kalsuanpih ding hi hang. Amen. Ei lam panin ah itna tawh thuk masa. Mailamah, amen. Lungkia lo ding, mainawt ding hi hang, amen. Theihna ciat. Mapang khawm ni e aw, Zion tate, i thahat lai kalsuan khawm ni. Khawm ni e aw, Zion tate aw, kalsuan khawm ni, khut i le ni aw, kalsuan khawm ni. Zion tate, amen. Topa thangin a thupha pia ta hen. Na sia hi mate. Ina a phuak la hi, a sa la hi, na sia mahmah hi Topan. Mailamah ei khangno sung ngai zongin ah, pawlpi sung panin ah la phuak siam, la sa siam tampi tak thupha hong piaksak ta hen. Ina tun, siate pulpit tungah kah photphot hen la bang hiam cih zong thei khang in maw. Siate khut Jesu min tawh muanna lem tawh sam ni. Ya, Sia Michael, Sia Suan, Sia Khup, Sia Ton Thang ciang hong kigual phei leu ci. Hih sung pana Sia Michael in lai nih sawk ding na, tua pen aman, a lai sunga om khempeuh hong simkhia ding hi. Kua hong ngah tam maw? To Sis Kim Lek, PYD sungah na hih theih zah a nong khel nang na mapan manin lungdam mahmah hi. Nang hih theih zah a worship ahi zong a tuamtuam ah nong panlak lungdam mahmah hi. Happy PYD Day to 2020. Khatvei lai. Oh, hoih e, hih pen. To brother Gen Piang Gen. Cha, laitakah lungtang khong kisuai ziahziah maw. Ngaknute piak a tam maw thei kang ei. PYD sungah nong hih theih zahzah piakkhiatna sep le bawl nang hun ngah sunsun a ma nong pan manin lungdam mahmah ung. Jesu i Pasian in thupha hong pia semsem ta hen. Happy PYD Day 2020. Tu na banah Sia Suan in nong hisak leh. Sister Sasan ci. Itna tawh laikhak. Tua bel om, a laitui kang tawh kia thei tua bel. PYD sungah pawlpi a tawisang Zolia le Zion Lia kong neih uh lungdam mahmah, lungdam. Happy PYD Day 2020. Khutbetna tawh lungdam ko ziahziah ni. Ai penpen ci leuleu ni. Numei bekbek ngah ve nge ken. Kam pai, dau pai mawk hi nge. Sister Deih Lun. PYD sungah nang banga mipil lai hanciam kong neih khak manun hong angtang mahmah ung. Topan na mabante hong gualzawhpih ta hen. Happy PYD Day 2020. Lungdam ei, na si ei. Tun Sia Khup in hong zom to leh. Thank you cih tawh kipan ei. To Bro Pauno, PYD sungah makaih sung le etteh theih ding Zion tangpal kong neih uh lungdam ung. Happy PYD Day 2020. Awmten zong a nuai lam cih khat nei vo mate. Lungdam. Sister Ngel Kim. PYD sungah lamlam hitaleh pawlpi ah na hih theih zah a na pan leklek manin na mailam limci hi. Happy PYD Day 2020. Tun Sia Thang in hong hisak leh. A tung panpan ning e ken. Sanggampa TD Khai Sang ta maw? PYD sungah piakkhiatna tawh na hih theih banga pan nong lakzel manin lungdam mahmah ung. Na geelna khempeuh Topan hong zawhpih ta hen. Happy PYD Day 2020. A tawng lam kal dih ning ei. Sanggampa Daniel, PYD sungah na hih theih bangin na kipiaknate thupi mahmah teh Jesu Pasian a geelna khempeuh hong pia ta hen. Happy PYD Day 2020. Amen. Lungdam mahmah ei. Topan a simkhakte hi taleh, a simkhak lote hi taleh thupha hong piaksak ta hen. Siaten tu kik bawl hen, lungdam mahmah ei. Khut beng tawh mawk zihziah lai ni khatvei. Tun a banah dena a diang lelek cihte sam nuam ahih manin, khangno sung pan a lam dingte Jesu min tawh sam, muak ni. Khut beng tawh mawk zihziah ni. Never will run dry. Sing it out. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're stirring up, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river, dance in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river, jump in the river. Deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out, deep cries out to you. We cry out, we cry out to you, Jesus. And I've got a river, living water, a fountain that never will run dry. No, oh, now. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're stirring up, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river, dance in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river, jump in. And everybody sing it out. Deep cries out, deep cries out, deep, deep cries out, deep cries out, deep. We cry out, we cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep, deep cries out, deep cries out, deep. We cry out, we cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going after you. Yeah, clap your hands. You guys ready? Here we go. And if he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 yeah. Deep cries out, deep cries out, deep, deep cries out, deep cries out, deep. We cry out, we cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep, deep cries out, deep cries out to you. We cry out, we cry out to you, Jesus. Everyone shout a praise to the Lord. Hello. Na siam mahmah ei, hih banga pawlpi in step step a maw, ci zang inah generation generation a lam i neih tohtoh pen angtang huai mahmah sa ngei. Inah ko zong ka din loh sawt zong inah ciang din pakpak zong haksa inteh, siam inah ei te zong tawm bek gen lo ding hang ci inah, dena ka thusuak ahi ci seven maw. Inah ke zong pawlpi sungah ahi nop ka sak dan tawm khat le hong gen nuam ing inah, kei bang pen hih teng ka tun ciang Mali khawng a bel naupang zong hi inah Pasian thu zong tei khol lo maw. Inah hih teng kong tun ciang inah talent nei kei mah leng hih theih sunsun tawh lehtak kipia to inah upna zong inah, lam khawng zong inah teng pan ka theih mahmah hi inah i pawlpi pen tu ciang dong pen a kha mahmah zong beisa nai vet keng. Topa in mailam thupha pia sem ta hen. Inah ciang inah siate i muh ciang inah na dan khat le kibang lo na talent tuamtuam nei na, kei bang ka sia cia Sia Michael pen lu ming dan ngaihsun pan le Sia Michael pen ken ngaihsun na pen lu a tuat kai ve. Inah cia Sia Suan pen pumpi maw. Inah Sia Khup pen khut. Inah ciang Sia Thang pen khe hi se ve. Inah tua ken ngaihsun na ciang a ki hih dan uh pen thupi sa mahmah ing siate, a talent kibang lo in tua pen thuah lian inah tua pen khut bang le ci thuah, hi ci thuah lian maw, perfect lian a. Inah tua pen kei muhna khat lian ciang siate muhna leuleu di pan a pen mipi, Sia Michael ma gen, Sia Michael gen bel zang ei kai khat Sia Michael no khawng hih dan hong lam uh ciang ko nuam mahmah ve ngawng cih pen ka bil kham te ve maw. Inah khangnote khawng hih dan ah na lam pen na nu le pa le Pasian bek lungdam lo, siate hong lungdam ahi ve. Inah tua pen mailam zong a lam zo semsem ding le ciang Pasian mai kisak theihna zong hi lo inah pawl dang hong pai leu cin maw. Na dan khat le hi gel gual pian e. Ei kiang pen hih dan ah a lawp Pasian hong piak pen siate mah hong lungdam ding hi cih pen kei ngaihsutna le ka muhkhiat hi cih tua zong hi na a tawpna pen worship te pen thupi ka sak mahmah pen tu no na ngaihsun ngei uh hiam hi, Sunday service, youth service, home cell, PYD day khong ciang PYD service khong na en leu cin a worship te pen kibang vet lo e. Inah hih dan ah, hih dan bang hi lo pen hiah Sunday te pen gol maw. Ciang inah youth te pen tong khat hi suk e. Ciang a Friday a te pen tong khat ngiam suk cih dan inah maban hong zom dih pen om toto inah dena lam i gen mah bang inah a lamte zong tua dan om toto mah pawlpi pen mailam ah thupha hong pia mahmah ding hi cih pen kei muhna le hong hi takpi ding hi cih kei muhna hi, lungdam mahmah hi. Nasia mahmah ei, Khaino in a man pawlpi hong gen ei cia ken khangnote hong gen inah khangnote pen ko pen kum 15 pan zi neih pasal neih dong ei cianga kum pen kigol mahmah e maw a lai-ah. Tua inah, tua hi ta teu le zong ko khat le khat a nauten ute thu mang inah, uten zong naute thu mang inah, ka sepkhopna uh ah, ka mapanna uh ah banga le hoih ka semkhawm inah tua pen banga le ette taksa mahmah ing. Inah tun ko zong ka kin theih zah tawh inah khangnote hong lum ngeingai nung ei leng pai vo le lawmte. Khut bengna tawh muak sia sia vo. Jesu Pasian i zia um eite, tui le kha tawh a suakkikte i hi. Pasian kammal Lai Siangtho thuman thutak hihna bangah Zion lenkikte i hi. Pilna, siamna, hoihna, hauhna, liatna, tuate i kisak theihpih ding om kei. Eite kisak theihpih ding ahih leh Jesu Pasian min bek mah hi. Tuailaite a lungciam khawm ma pang khawm ni. Pawlpi a zun dingin nang le kei hi hang. PYD tuailai mangnote, Jesu Pasian a um mite, pawlpi kitangsak pen zing ciang a makai dingte, i zaithate a hat lai-in, i pil i siamnate si lo-in, Jesu minthanna ding, Jesu gamzaihna dingin zang siam ve ni. Pasian i zia um eite, tui le kha tawh a suakkikte i hi. Pasian kammal Lai Siangtho thuman thutak hilhna bangah Zion lenkikte i hi. Pilna, siamna, hoihna, hauhna, liatna, tuate i kisak theihpih ding om kei. Eite kisak theihpih ding ahih leh Jesu Pasian min bek mah hi. Tuailaite a lungciam khawm ma pang khawm ni. Pawlpi a zun dingin nang le kei hi hang. PYD tuailai mangnote, Jesu Pasian a um mite, pawlpi kitangsak pen zing ciang a makai dingte, i zaithate a hat lai-in, i pil i siamnate si lo-in, Jesu minthanna ding, Jesu gamzaihna dingin zang siam ve ni. Khangthang mangnote hi hi. I saksa lungdamna thu. Khangthang mangnote hi hi. I saksa lungdamna thu. Lenkik ni, PYD tuailai mangnote, Jesu Pasian a um mite, pawlpi kitangsak pen zing ciang a makai dingte, i zaithate a hat lai-in, i pil i siamnate si lo-in, Jesu minthanna ding, Jesu gamzaihna dingin, PYD tuailai mangnote, Jesu Pasian a um mite, pawlpi kitangsak pen zing ciang a makai dingte, i zaithate a hat lai-in, i pil i siamnate si lo-in, Jesu minthanna ding, Jesu gamzaihna dingin zang siam ve ni. Na siam mahmah ung ei. Ina, den ciang ina, i khop man ciang ina, khangno teng hiah, siate tawh, sia teng li tawh man kizaih masa ding cih, tua hong kizasak ing ei. Tun i vekpi a ding to ni na, kha a nong vak ding Sia Ging No Sam Nuam ahih manin i vekpi a ding to ni. Ina ama hong pai to hen la, aman tu na cih ciang ina i vekpi in tu pan ding hiang. Ina amah bang hi dan a, Ei pawl sungah Lai Siangtho sangkai neih khak lungdam mahmah hang inah, mailam ah zong thungetna pangin, Kawlgam pan ahi zong inah, hi ei hiang mahmah pan zong Lai Siangtho lam zong ei pawl sungah zong kisam mahmah ahih manin ah, mimal kim khat ciat inah thungetna tawh pang ni. Ci inah ciang inah, ko bang ka ki-up zel ciangah Kawlgam hong pan zong numei Lai Siangtho sangkai om le maw cih khong maw. Inah a ngaihsunsun ung ei. Inah, deihtak ngai ni la, amah Jesu Pasian nungzaksak ta hen aw leh, lungdam ei. A masa in tuni hun hoih hun nuam ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni 26 July kha, 2022, Pasian in thupha hong pia in, hong cing hong kem in thupha hong pia in, a diakdiakin zani mahmah in zong pawlpi sungah Pasian hong kepna, Pasian hong huainate hangin lungdam ko biakpiakna i nei a, kum lang tawntung Pasian hong kepna hong huainate lungdam kohna biakpiakna i nei thei a, tua bek tham loin tuni mahmah zong July kha dingin nipi tawpna, hih teng sanah hun manpha ngah bek tham loin tuni teng sanah khang, PYD Day ah kihel thei ding bek tham loin note mai-ah Pasian thu kammal tawh hanthotna pia thei ding le tha la khawm thei ding hih teng sanah kei mahmah zong kong dinkhia ka kihel thei manin tawh, a kihel thei manin ah Topa hoihna ka pulak masa hi. Halleluiah. Kum lang tawntung Topa in pawlpi hong kemin khangnote mahmah zong Pasian nasiatakin zangin hong ompih mah bangin pawlpite hong Pasian in innkim mimal kim nuntakna thupha hong pia hen la, a beisa un a kum lang guahzawhpih Pasian in om lai kumte, kum le nite ah zong Pasian in hong cidamsak le pawlpi a dingin zong khangnote zong nasiatakin na hong zatsak semtem sem ta hen ci-in ah thupha kong pai masa hi. Halleluiah. Tuni pen hun zong tampai in, ahi zong na nuamsa mahmah ing. Ahi zong na ken zong kong am mahmah ding a, hun pen hong zek het lo, nuamtakin na hong zang ding hing. No zong hoihtakin na na tut ding. Tua hangin na hih teng sanah sawtpi tak mang dingsak ding hing ci-in a masa na gen nuam ing. Tuni teng sanah hun ka ngah theihna dingin, hih teng sanah PYD khangnote mahmah in geelsakin, a masa nong set in ah Hawaii ah ka om lai santakin, nong kihel thei ding le lunggulh ung ci-in ah, tua khit ciangin ah a zing ciang mahmah in khangno cih bel lungsim manlang in ah, hi thei kik kei kha len cin ci-in ah hong cancel leuleu in ah, tua khit ciangin teng kong tun uh ciangin ah hong set leuleu in ah, tua ciangin ah, hun ngah thei kik len cin a cih ciangin ah kei zong ka kiging a, tuni teng sanah ka kidin theihna ding a hun hong pia ka PYD pite tungah lungdam mahmah ing ci-in ah masa na lungdamna thu hong puak masa ing. A diakdiakin ah tuni teng sanah i ci bangin hong pian theihna dingin nuam citaka pawi kham theihna dingin hong pia, hun hong pia, ahi zongin Pasian, hong kem Pasian tungah i lungdam a, tua bek tham lo hih teng sanah suan ding, ahi zongin hih teng sanah etlawm takin ah, ahi zongin ah dia video te i et ciangin khangnote, ka khangnopihte thupina le hanciamnate uh kong muh ciangin ah, pawlpi zong kihampha in khangnote eite zong hampha hi hang. A masa in ah khangnote le i vekin ah i kimuakna in khutte beng ziahziah phot ni. Halleluiah. Tu hih teng sanah PYD Day ciangin ah bang thu gen ding ka hiam ci-in ah ka lung him bang ka Pasian kiang thu ngen in ah ka nget lai santakin Lai Siangtho sunga, ka thunget ciangin ah ka lungsim ah hong suak Lai Siangtho kammal tawh tha i kipia ding hi. A masa in ah ka thulu in bang hiam cih leh a kigingkhol khangno ci-in ah thu a thulu dingin ah tua kong guan hi. Lai Siangtho simna dingin ah, Lai Siangtho simna i paito pah ding a, Mate, Matthai, a lian 25. Matthai a lian 25, a neu 1 panin ah 13na ciang simna hong nei masa ning. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin a meivak huh tawh a pai nungak 10te tawh kibang ding hi. Nungak 10te sung panin nga pil uh a, nga hai uh hi. Tua haite in a meivak sung uh ah tui a thun thuah lopi-in pai uh a, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin a pai uh hi. Zi neipa hong tung hak ahih manin vekpi un lusu-in ihmu uh hi. Ahi zongin zankim ciangin zi neipa hong tung ding hi, va dawn un ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puah ciat uh hi. Tua ciangin a haite in a pilte kiangah, mei ka mei uh mit ta ahih manin na meitui uh hong hawm un, a cih ciangin a pilte in hong hawm leng ung ko a ding tawh kicing nawn lo ding ahih manin no a dingin va lei zaw un, ci-in a dawng hi. Meitui lei dingin amaute a paikhiat kal sungin zi neipa hong tung hi. A kigingsa in a om nungakte in zi neipa dawn dingin mopawi bawlna sungah lut khawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak a haite in zong, a haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, hong hon in, a cih uh ciangin amah in, note ka hong thei kei hi, a cihsan hi. Tua ahih manin a ni le a hun ding thei lo na hih manun pilvang un, ci-in. Tua khit ciang a Lai Siangtho sim nihna dingin ah Efesa lian 5 a neu 1 panin ah 18na ciang sim nang nei ning. Tua ahih manin la sungah a ihmu mi aw, khanglo inla, sihna panin tho in, tua hileh Khrist in nang hong tan ding hi, kici hi. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun in gamta unla, mihaite bang hi loin, mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin, na hun neih khempeuh uh a hoih lamin na zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Zu ne mi in, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei un. Kha Siangtho tawh kidim zaw un. La a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. I simkhiat Pasian kammal tuni tengsan-a hong paikhawm a tate adingin Topa in thupha hong pia ta hen. Na tu phot vo le. Hih tengsan a Lai Siangtho i sim tawpna bang ci hiam cih leh, tu lai santak hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh zang siam un ci-in ah hih tengsan ah hong kigen masa hi. Tua hun hoih lo sungah Pasian in bangci bangin bangteng sem dinga cih a nuai i sim ciangin, Pasian deih bangteng a, Pasian deih loh bangteng hiam cih khensiam ah a nungta dingin ah hih tengsan ah Lai Siangtho in Efesa sungah hong hilh hi ci-in ah masa nang gen nuam ing. Ahi zong hih tengsan ah Mate a lian 25 sung i et ciangin, hih bang hangin ah Topa Jesu in hih nungakte tawh gentehna hong nei mawk hiam cih i et ciangin, Topa Jesu leitungah hong vak lai-in, hong vak ciangin amah in a nungzuite tawh, mihing eite tanga sih ding Calvary tungah pai mah in, a thuah ding zah dan ahi zongin, amah hong pai kik dan ding ahi zongin a tampi a gen ciangin, a nungzuite mahmah zong lunghimawh mahmah ahih manin Topa Jesu kiangah, tua hileh Topa aw, tua na gengente cik ciangin hong tung ding a, tua teng tun theihna dingin ah lim bangbang lim tawh ko theithei ding ka hi hiam a cih dotna a dot ciangin, Topa Jesu in hih tengsan ah 16nate, 25nate i et ciangin khat khatin na gen a, gimna kipatna, gimna lianpi cih bangin ahi zongin thuhilhna gentehna tampi tak na genin, hih tengsan ah Topa Jesu in hih tengsan a nungzuite kiangah hih gentehna tawh bang hang gen dihdih hiam cih i et ciangin, bang hangin Topa Jesu in Lai Siangtho sungah i sim ciangin Mate sung mahmah ahi zongin gentehna nam nih zong tampi tak na zang hi. Topa Jesu in hih teng a masa in ah lam lianpi le lam neu cih bang ahi zongin, hih tengsan a i sim ciangin a pil le a pil lo cih ahi zongin, mihai le mipil a pil lo cih bangin a khen, tampi takin na khenin, a citak le a citak lo cih bangin zong tampi tak na khenin, ahi zong hih tengsan a i Lai Siangtho Mate sung i et ciang tua bangin Pasian nam nih tan na khenin, hih tengsan a Topa Jesu mahmah in nungzuite lunghimawh lo mahmah ahih manin a gen bang hang genteh mawk hiam cih i et ciangin, Topa Jesu in thu khat a gen ciangin naupangte nangawnin a mitkha ah pai dudu a gen theih ding, a zak theih a, a nuntakpih theih ding deih ahih manin, tuhun ciangin Zomite i ki-et ciangin bang thu tawh kigen le, kigenteh le i naupangte nangawnin ngai nuam hiam cih i et ciangin, dawi thu khawng, ahih kei leh zawl thu khawng gen leng pen naupangte nangawn zong pen i nu i pa i neu tungah kipat kituan mawk ahih manin, tua bangin ah zawl thu tawh gen leng pen naupangte nangawn ahi zongin a teekte nangawn za nuam veivei ahi zah khatin, Jesu hun lai nangawnin Jesu in a mite nuntak zia ahi zongin amaute i lunggulh zia ngaihnop thei ahih manin gentehna naupangte ahi zong uliante tel theih dingin hih tengsan ah hong pai kik zia ding tawh kisai-in tampi tak hong gen hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hih teng sanah i mu thei hi ci-in ah masa in ah gen nuam ing. Hih teng sanah Topa Jesu in hong pai kik, kong pai kik hamtang ding a, hong pai kik hamtang ding ahih manin kigingkhol unla, tua na kigingkholh sungin bangci nuntak ding ci hih teng sanah i kigingkholh Pasian Topa Jesu hong pai kik hamtang ding a, tua sungin bangci nuntak ding hiam ci-in ah hih teng sanah ka khangnopihte tha hong pia nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tu-in ah Topa Jesu hong pai baih ta ding a, ahi zong a thupi penpen ah tu-in nang bangci kiging na hiam? Hih teng sanah a pil ngate bangin hoihtakin na kiging hiam? A hai ngate bangin ah bangci bangin ah na nungta hiam ci-in tuni-in bang na nuntakna, i nuntakna i kisit dingin ah tha hong pia le hanthawn ka Topa minthanna ngah ta hen. Mah John a lian 14 sung i et ciangin Topa Jesu mahmah in zong hong pai kik ding hi ci-in hong genin, ahi hih teng sanah tua bek tham loin 24na sung i et ciangin ka hong tung ding, hong tung ding hun le nite zong gennate zong hong tangtung tung zong tampi tak na om ahih manin hihte hong paina ding a kilatna ahih manin eite Topa Jesu in i ihmutna pan ahi zongin tuate panin i bilte hongin ama a dingin a nungta dingin deih hi ci-in ah hong gen nuam sa ing. Tua ciang dawimangpa i deihna zong i theih ding thupi ka sa a, dawimangpa in ahih leh a tate Pasian thu umte pen a ihmu mu dingin kha lamah ihmu dingin hong deih ahih manin i kha, na kha nuntakna hing maw hing lo, ihmu maw khang lo ci-in ah na kisit ding thupi mahmah hi. Dawimangpa in bang hong deih lai, hong gen lai hiam cih leh ihmu mu in ihmut ding deih mahmah, na hun tung nai kei, na hun tampi tak nei lai teh ci-in ah hong gen tawntung ahih manin khangno tampi tak i nuntakna tampi tak zong a sia tampi tak omin ka khangno sungin ka ut bangbang ka gamta ding a, ka teek kuan ciang Pasian ka um ziau ding hi a ci zong tampi tak na omin tuate nuntakna i et ciangin khang ham semsem, Pasian um lo semsem, hong tam semsem in a dong thang tangsak ding zong innkuan sungah zong Pasian in tua bang a nuntakna hangin a innkuan sung uh thupha ngah huai het lo innkuan zong tampi tak ka muh manin hih teng sanah kong gen nop in bang hiam cih leh Pasian a in ahih leh eite pen tua ihmutna pan a khang lo ding le i kha nuntakna a ki-encik ding le ama ding a nungta ding deih a, dawimangpa in hun om lai lo hi, ihmu in, ihmu in hong ci-in hong gen gen ahih manin tua teng panin ah dawimangpa thu ngai loin Pasian thu a ngai zaw ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Bang hangin a nungzuipite hih ci bangin ah khauh takin ding thei a, bang ci bangin ah hangsan takin Pasian deih dingin thu genin nungta ngam uh hiam ci et ciangin, ka et ciangin bang ka lungsim sungah a om hiam cih leh amau pen Topa Jesu zing mahmah ciang, deng mahmah ciangin hong pai dih bangin nungta in kampau in Pasian thu gen a, a nuntak man un Pasian in ah a nuntakna sung uah nasia takin zangin a nuntakna sung uah siangthona ahi zongin a hihna khempeuh lawhcing hi ci-in ah kong gen nuam hi. Tuni-in ah dawimangpa in khangno tampi tak ka gensa mah bangin ah tuni-in hun om nawn lo hi. Nungzuipite en taktak leng cin uh, zing ciangin Topa Jesu hong pai kik dingin zong na gen uh a, tua bangin zong nungta ngiat uh ahih manin a nuntakna uh kilamdang ngiat hi. Halleluiah. Tuni-in na i khangnote zing ciangin deng ciang Topa Jesu hong pai dih danin nungta zel lehang kiphatsakna ding zong khat zong om lo, kigensiatna ding zong khat zong om lo, kihawmthawhna ding khat zong om lo. Hih nu hih pa la siam kei deuh, muh thadah deuh cih a kigensiat ding khat zong om lo hi. Tuate tawh buai man lo ding hang a, Topa zing ciang pai ding bangin kigingkhol ta zen lehang mi zong ki-en nawn lo ding a, ei nuntakna, ka kha nuntakna Pasian a ding, Pasian kiang ka tung takpi ding hiam cih ei mahmah kiphawkin kisit ding ahih manin tuni-in khangno nang bang tawh na buai hiam ci-in ah kisit pha ding na tha hong pia nuam in Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa in hun om lai hi, hun om lai hi. Ihmu in, ihmut ding deih mahmah hi. Tua ni ihmutna pan khang lo inla Pasian a ding, pawlpi a dingin ah khangnopihte a ding nungta ni, nungta ni ci-in ah tha hong pia in Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang hih teng sanah nungak sawmte sung pan i et ciang, ei Lai Siangtho sungah nungak sawmte ci-in, ahi zong Mang Lai Siangtho i et ciangin nungak siangtho na ci tangtang ahih manin tua zong ka gen nopna bulpi ah hong kihelsuk ding ahih manin nungak siangtho, hih nungak sawmte zong a masa in Mang Lai Siangtho laidangte i et ciangin nungak sawmte zong nungak siangtho sawmte ci-in a kiciamteh phot hi ci-in ah a masa in ah tel ding zong tua gen nuam masa kik ing. Hih teng sanah a neu khat, a lian khatna pan a ngana ciang i et ciangin a mite thu ki-en thei hi. Hih teng sanah a tangthu i et ciangin Topa Jesu in a nungzuite ahi zongin tuna thu um mite kigingkholh ding hong deihzia tawh hih teng sanah hong gen hi. Tanglai-in Jews-te ahi zongin Hih Topa Jesu hun lai-in lai khat a ka simna bang ci hiam cih leh hih dan mahin hih Jews te kiten zia zong hih teng san mahin, hih teng mah tawh kibang hi. Jews te leh pasalpa pen a innkuanpihte ahih kei leh a lawmte tawh a zi mo i omna ah pai ding. Ahi zongin hih teng sanah a numei lam pana sep ding uh pen bang om hiam cih leh amau mi sawlin, amaute mi sawlin a dawn dingin tua bangin koih hi ci-in ah, tua hang mahin zong hih teng sanah Topa Jesu in tua khite kiginkholh zia, mi a kisawl sawmte lakah a pil le hai a khen tua tawh na genteh hi ci-in ah hih teng sanah kimu thei hi. A diakdiakin hih teng sanah i et ciang bang kimu thei lai hiam cih leh Topa Jesu in dak a gensa mah bangin a pil le hai na ciamteh, a pil le a hai le a pil na khenin hih teng sanah haite in bang na ci hiam cih leh amaute in Pasian thu a zak bek uh tawh nungta in, Pasian thu za in ahi zong a gamtatna uh tawh lak lo hi ci-in ah masa na kong gen nuam masa hi. Bang a kimu thei hiam cih leh amaute in namgimtui thunin ahi zongin puak beh lo uh ahih manin tua a neih zahzah uh tawh lungkim kha in mailam a ding tawh kicing lel hi ci-in ah lungmuang khamuang takin pai phiauphiau in ahi zong hih teng sanah a pilte i et ciang bangci kimu thei hiam cih leh amaute in tua thun bek tham lo in ah hong tung ding ni le khate ding zongin hih bei kha leh ci kigingkholhna tawh kalsuan un a nuntak mah bangun eite zong tuni in ah a beisa un ah i neihte tawh lungkim kei ni in tuni in nang bang nei cih thupi mahmah ding kha ding hi. Tuni in ah zingciang ding bang nei thupi mahmah kha ding hi. Tuni in ah bangci bang na kigingkhol hiam? Bangci bang na kigingkhol hiam? Hih teng sanah kitenna tawh kigen ciangin mi a sawl ciangin hih a haite zongin a pilte in kigin zia ding amau ngeina ahih manin thei kha mahmah ding hi. Jews te ngeina a ki-et ciangin tua hih teng sanah dawn ding, mopa dawn dinga a kisawlte pen a inntekte in meitui pia cih bang hi loin amau le amau in kisik tawmin amau le amau in pua tawmin tua bangah kigingte hi. Hihte i et ciangin a inntekte in a numei lamte in sawl mah ta se leh hih pa hihte in mailam thukhualna tawh a gamtatna uh tawh lak loin a zakna bek uh tawh kalsuanin a om uh ciangin hih teng sanah hong lawhsapnate hong mu hi. Ahi zongin hih teng sanah a pilte bangin i nuntak ding Topa in hong deih ahih manin Mate a lian 7 a neu 24 sung i et ciangin ka thuhilhna za-in a zui mi khempeuhte pen suang tungah inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi ci-in ah hih teng sanah i kimu thei, i simsuak ciangin bang kimu thei hiam cih leh bang hangin ah hih teng sanah i dinna thupi mah hi. Hih teng sanah etkakna ka gen nuam a, suang tungah inn lampa le sehnel tungah inn lampa nuntakna zong i et ciang bang kimu thei mawk hiam cih leh sehnel tungah inn lampa in mailam hun ding gelkholh loin amah i zakna bek tawh, amah i lawpna bek tawh inn lam kha ahih manin hih bang, hih huihpi ahi zongin ah guahteng nung le ahi zong guahteng zu le inn cim thei ding hi ci ngaihsutna tawh nungta loin ahi zong hih teng sanah suang tungah inn lampa in ahih leh mailam a hong tung ding hun le guah khat ahi zongin, ahi zong haksatna khat pai leh huih ahi zong guah hong tung nung kha leh kip ding hi ci ngaihsutna tawh mailam khualna tawh inn a lam ciangin kip takpi hi ci-in ah i mu theih mah bangin tuni in ah nang in na kingakna koi teng ahi hiam? Koi teng ahi hiam? Koi munah inn lam na hiam? A kipatna thupi mah bangin mailam thukhualna tawh inn na lam hiam? Inn lam kei leh sehnel tunga inn lampa na bang dinga na puk kha ding hi. Ahi zong suang tunga inn lampa mah bangin tuni in khangnote mahmah in zong i nuntakna sungah suang tunga inn lampa mah bangin i mailam nuntakna dingin ah lamkhol ding hi hang ci-in ah thangpia le hanthawn kei Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih teng sanah keimah ka hampha ka kisak diak pen bang om hiam cih leh ka neu tungah kipatin pawlpi sungah khanlawhna, ka neu tungah kipatin khanlawhna khua, Tuimang khua hong om in, hong om ciang zong kikhop pong manah ka kikhop khak pen hampha kisa ing. Tuate mahmah in zong khual khawng a ka om ciangin mi tampi takin a lawm le gual bel ngai, ken zong ngai mah ing. Ahi zong ka ngaih penpen bang hiam cih leh biakinn a thu kingen a khanlawhna om a, khal a kisa lam ziahziah pen ka khitui tam luan pen hi. Tua loin nu le pa ngai mah hang, lawm le gual ngai mah ing. Ahi zong tuate tawh ka khitui luan zia ka et ciangin kilamdang mahmah in, tua in ka nuntakna hong bawl hoih in, tua in kem in, tua in Pasian tawh kinaisak ahih manin tuni in khangno i teng sanah PYA, ZPC a om khangnote ahi zongin tha kong pia nuam hi. Hih bangin ah khanlawhna omna pawlpi, Pasian in hong ompihna pawlpi ahi zongin, hih bangin a lawp Pasian ading kipia khangno ahi zongin pawlpi sia le upate zong kong muh ciangin lawp mah, hampha sa mahmah ing. Kipat, hih teng sanah na khanlawh zawh kei vua leh, hih teng sanah na bil uh a kihon kei leh, hih teng sanah na mit uh a keuh kei leh, a keuhna ding om lo hi ci-in ah thangpi nuam ing. Tua ahih manin lamtual ah a kilam ciangin khangnote lau lo ding hi hang. Pasian mah bulphuh tangtang ding hang a, hih teng san thupi ka lawp mahmah khat a om, bang om hiam cih leh, aw, kei bang Kawlgam ah ka om lai santak, Topa aw, bang le bang le USA hong tungin, hong tungsak in, tua bek tham lo in ah ZPC ah hong kikhawmsak in. Bang hang hiam cih leh lam hih teng sanah nasia mahmah in khanlawhna om in, tuate ka ngai zungzung a, ka ngai mahmah, tua in ka nuntakna hong khel ding hi ci-in lamen mahmah ka hih manin, hih teng sanah kong tun kal ding ka ngaklah mahmah hi. A dangdangte sangin Pasian thu sungah kibual ding mah ka ngaklah penpen hi. Tu-in mah khangnote hih teng sanah na om, i om ta hi, tu-in panla ding hi hang ci-in ah thangpi hi ing. Halleluiah, halleluiah. Tuni hih teng sanah a lamte ahi zongin, a khangnote, makaite zong picing khin mahmah, ahi zong tha la lai ding hi hang ci-in ah thangpi a sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Hih teng san i et ciangin a ihmutna uh i en ding a, hih teng san a ihmutna ciang uh kilamdanna khat zong om loin, a pilte zong na ihmu kha ahih manin, a haite zong na ihmu tuak uh hi. Ahi zong a kilamdanna bang na om hiam cih leh, a pilte ahih leh zing a ding tawh kiginkholhna tawh ihmu phiatphiat hi. Ahi zongin a haite ahih leh zing ciang a ding tawh nungta kha lo, kiginkholh lopi in lum kha uh ahih manin, a zi a tuah thu kilamdang mahmah hi. A kilamdanna taktak uh hi, a ihmutna uh pan a khanlawh uh ciang, aw, pengkul hong kitum ciang a kilamdan zia hong kithei pan hi. Tua masiahsiah eite zong mipil a kicite zong tuni hi leh genteh leng Pasian thu umte zong khatveivei ciangin leitung in zong dep veivei na hih khat, hih zah khatin khatvei ciang i puk hun le i thanem hun zong om kha thei ding hi. Hih teng sana mipil a kicite zong na ihmu kha veivei hi. Khatvei ciangin hih pa zong, hih nu zong, ahi zongin ah zetna puk hi ci-in ah kimawhsak ding baih mahmah hi. A kilamdanna hong kithei pah kha lo ding hi. Ahi zongin Topa Jesu hong pai kik ciangin a kilamdanna i mu thei taktak ding hi ci-in ah thangpi nuam ing. Hih teng san i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, a mopi dinga a kigingte, mopi pa hong tung hak kha ahih manin zan ahi sese zong tampi takin, Zakai bek tham loin zan cih pen Lai Siangtho sungah i et ciangin, tuhun bang le lei Pasian taisanna tawh zong na kigenteh a, mite Noah hun lai dan ahi zongin, Sodom le Gomorrah te danin Pasian a phawk lo hun lai santak tawh zong, hih teng sanah khuamial zan kim cih bang na kiciamteh a, Pasian a ding, Pasian tawh kigamlatna gennopna ahih manin, i nuntakna sungah eite lum philphial mah ni, om philphial mah ni, ahi zongin i namgim tui thunkholhsa tawh lum, a lumte hi ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Hih haite le ihmu in zing ciang a ding tawh kigingkhol lopi in, tua beisa hun a neihsa uh tawh lungkim in, tuhun bang gen leng, tuhun a ka piang, tuhun in ah Pasian a ding ka kipia cih teng tawh lungkim in, Pasian thu thei cih tawh thei in, ahi zongin namgim tui puak peh lo ahih manin, tua tawh lum kha lo, tua tengah kinga kha lo ahih manin, a nuntakna uh, a nuntakna i et ciangin na limci lo hi ci-in ah i gen nuam kikkik hi. Hih teng sanah mopite geelna thu tawh i et ciangin, amaute kiginna ahih leh mopi, mopa hong pai ciangin dawn ding ci-in dawnin, mo a dawn dingte le mopa kimu ding, kituah ding ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Hih teng sanah Topa Jesu mahmah zong hong pai kik ciangin rapture a kici, a kici pen i et ciangin, Topa Jesu leitungah hong kum lo ding a, ei mahmah zong, amah, ei, Topa Jesu hong pai ciangin meitung ciang bek hong kum ding a, eite in Topa Jesu dawn dingin ah meitung ah i kahto ding a, tua teng panin a lengkhawm ding hi hi. Hih teng sanah zong mopipa, mote le a dawnte le mote le mopi, mote i et ciangin, amaute zong kituntuah in om mah bangin, ni khat ni ciang Topa Jesu hong pai kik ciangin, a pawlpite la ding pai kik ciangin, vantungah meitungah kituntuah ding hi hang ci zong etsakna ahih manin, hih teng sanah a thakin ah thangpi nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Aw a kigin ciangin, va dawn un ci a cih ciangin, amaute in kigingin a meitui uh tawh pai mah bangin, tuni in eite kigingkhol a i nuntak a, hih teng sanah i a nuai a sim ciangin bang ci hiam cih leh, amaute in a meitui, a namgim, a bung mate, sawp siang uh hi, siangsak uh hi ci sese ve. Hih teng sanah lam, a diakin ah i sim dingin ah, 6na panin ah 9na ciang nen len cin uh. 7na sim ning. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puah ciat uh hi ci-in ah, meivak na puah ciat uh hi. A haite in zong na puah, a pilte in zong na puah. Hih teng san a siangthona zong na gennopna zong nei pah hi. Kipuah ding. Eite khatvei ciangin ah leitung tawh kininsak kha thei-in, leitungah thupiangte ahi zongin hak vei ci le sa tawh kidimzah khatin, ahi hih teng san ah hih teng zong a namgim tui hi uh, a bung pen na puah kha lo, na puah den zo kha lo ahih manin, hih teng san ah amaute in na puah, a puahna uh kimu hi. Tuni in ah i nuntaknate Topa Jesu hong pai kik ma ciah i nuntakna sungah amah a siangtho mah bangin, kei ka siangtho mah bangin note hong na siangtho un a cipa kammal zui ding hang a, ama dingin siangtho in nungta kalsuan ding hi hang ci-in ah thangpi le hanthawn kei Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang hih teng san ah bang kimu thei lai hiam cih leh tua ciangin amaute in a puah ciang uh kilamdanna khat zong om lo hi. Ahi zongin mopipa hong pai ciangin bang hih teng san ah mihaite, hih teng san i sim ciangin mihaite kikona, mihaite huhngetna mun nih ah kimu a, a masa in hih teng san ah a pil, a haite in a pilte kiangah bang le bang le ko tu-in ka meitui uh bei ta ahih manin ko zong ka dawn theihna dingun hong pia un ci-in ah ngen ngaungau in a nget ciangin hih teng san ah a mipil, a pilte in zong tu-in ah thum, ei thumte in zong pia thei tuan loin hih teng san ah pia loin ahi zongin a pai theihna ding lampi na hilh tangtang hi. Hih teng san ah mihaite in a pil lo ngate in a pilte kiangah namgim tui hong hawm un a cih ciangin ko hong hawm leng ko a ding tawh kicing lo ahih manin no na lei un ci-in a gen mah bangin tuni in i siate in zong vangam i tun theihna ding lampi Lai Siangtho tawh hong hilh thei bek a, ahi zong amau neih Jesu pen hong pia thei lo hi ci-in ah a masa in ah tua i tel ding Topa minthanna a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I siate, i nu le pate in ahi zongin Pasian i up theihna ding, Pasian i san theihna ding Lai Siangtho tung pan ahi zongin hong hilh thei mah ding hi. Ahi zongin amau neih pen ko nang tungah ci bangin nang hong suan thei lo a, hong pia thei lo ahih manin a lampi hong hilhna bangin na zuih leh nang zong tua lampi bangin ah amau neih bang na nei thei pan ding hi ci-in ah thangpi nuam in Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lampite telsiam a, tua lampite a kihilhnate a za ciang bek hi lo, tua lampite a phungiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih teng san ah mipil, a pil ngate in zong i et ciangin na gen khol lo, kigin zia uh zong na gen khol lo hi. Ko i bang lawmte aw, bang le bang le ko hih teng san ah kiging khol ung, ko meitui zong puak beh ung, bang hang no puak beh lo na huam cih zong na dong tuan lo hi. Khat veivei ciang kei ciang maw, Pasian thumte sung mahmah zong Lai Siangtho sang kah khempeuh mah zong piangthak vet lo. Siang gen leng maw, ka lawmte khat bang zong bang na gen hiam cih leh, lawm aw, bang le bang le na pianthak zia khat hong gen in ci leng mi tam kithei pen e. I pianthak zia khawng i theih kei a, a man kei le bel, lawm nang na piangthak hiam cin, kei bel piangthak nai keng cin. Bang cin piangthak nai lo na hiam, bang Lai Siangtho sang bang kah zizen a cin ah, kei lawm khawng ngai nuam, tua bangin ah ta nuam, zu le sa khawng nuam sa nuam, tua tengah kibual nuam lai ka hih manin hong ci dihdih e. Tuate nuntakna kei ciangah pen bang mu thei ka hiam cih leh hih teng san ah i kiginkholh loh zia, Pasian a dinga i kipiak ngam loh zia. Khangno tampi tak zong tu-in USA leitang mahmah zong mi tampi takin Topa Jesu hong pai nawn kei inteh, hong pai theihna dinga hanciam kei a, Pasian deih loh banga a nungta tampi tak na om hi. Tu-in TV khawng en taktak leng USA mahmah zong a pil pen, a siam pen, a hau pen, standard a nei pen cih gamte nangawn zong sandah piah sung khawng bang en leng ui banga, ganhing banga a tatnop, a leh tattat mi tampi tak na om ahih manin, khangnote nang tu-in na kha dingin ah na lung a patau hiam, na kigingkhol hiam ci-in ah, thangpi nuam ka hi hi. Hih teng san ah a masa in mihaite, mipilte kiang na ngen a, na namgim tui hong pia un ci a nget ciangin pia thei tuan loin ahi zongin lampi hilh thei hi. Amaute mite tungah kinga lua ahih manin, hih teng san ah a pil a haite pen a pilte kiangah kinga lua in ngen uh ahih manin, mite tungah kingat luat manun a gupkhiatna ding ahi zongin mopipa a dawn theihna dingun mopipa tawh pawi ah lut kimu in, pawi ah, pawi a kham theihna ding a lut theih lohna uh zong nambat khatna bang na om hiam cih leh, amaute mite tungah na kinga lua hi. Tuni nang le kei zong i gupkhiatna ngah theihna dingin mite tungah kinga kei ni, i biak Jesu tungah kinga ding hi hang ci-in ah thangpia le hanthawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sung i sim ciangin, Luka a lian 19 sung i et ciangin, Zekhe mahmah bangin i nuntakna sungah mite in khat veivei ciang khangnote mahmah in zong, kei ka sin nop mahmah bang om hiam cih leh, aw, Topa hih teng san a Jesu min hang a vangliatna ahi zongin, kamtuam i vangliatna ahi zongin i sin theihna dingah i kibual photphot ding, tua zong i et ding thupi sa mahmah ing. Hih teng san a bang om ka hiam, gen nop ka hiam cih leh, Zekhe zong Topa Jesu thu za-in, amah in a lamdang bawlte zong mu-in, mi amah hangin cina damin, mi mittawte khua mu-in, khelpaite pai thei hi cih thu, ama thu a nak zak mahmah mi khat ahih manin, aman zong a man takpi hiam, a man kei hiam ci-in, tua tawh Topa Jesu a muh theihna ding vaihawmin lampi a hon mah bangin, tuni nang le kei in zong Pasian hihte a man mah hiam ahi zongin, Pasian thu ah ahi zongin, kibualna, lungnopna taktak ahi zongin, khamuanna taktak om hiam cih na theih nop leh kibual pah in ci-in ah thangpi nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khamuanna na neih theihna dingin zong Pasian thu ah na kipiak kul hi. Zekhe mah bangin ah na nuntakna sungah Topa na zong kha hiam, na gup ngahna ding na khangnote na zong kha hiam ci-in ah thangpi le kiphawksak kik hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih teng san a mimal i et ciangin, a mite mimal nuntakna i et ciangin, amaute in amau i namgimtui ding a haite in amau dingin na lei a, hih teng san ah nang le kei zong a pilte in zong na pia thei tuan loin, ahi zong lampi hilh thei ziau bek ahih manin, i nuntakna sungah Jesu i san theihna dingin kuamah tungah kinga lo a, nang le kei tungah kinga ahih manin, Topa Jesu hong pai ciangin kuamah hong mawhsak lo ding a, nang mahmah hong mawhsak kha ding ahih manin, kitheisak kei in, Pasian thu ka zakzak sa hi ci-in ah, zak sa hi ci-in ah, tua tawh lungkim kei in. Na nuntakna sungah, Pasian thumna sungah, Pasian sungah lungnopna taktak om hiam cih, ahi zongin Pasian min sungah vangliatna om hi, a om takpinate a ciam kha le a mu kha dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang hih teng san ah a nuai ah i et ciangin, 10na panin ah 11na i et ciangin a buaina uh i en nuam masa hi. Hih teng san ah i et ciangin 10na bang kimu thei hiam cih leh, kong a kikhak zia a masa in ah hong sim nawn kei ning in ah, 9na panin ah 11na ciang i et ciangin, hih teng san ah mihai a haite, thum lote buaina i et ciangin a kong uh kikhak hi ci-in ah i gen nuam masa hi. Hih teng san ah a pil ngate in, tua mopipa hong pai ciangin, aw, na khawl lai un, hih teng san ah ka lawm ngate meitui lei in ka sawl, hong dong ko ang ngen in, ka sawl pak uh hi, tua teng a lei un ci-in ah ka sawl pak uh hi, ngak ni ci vet lo hi. Teng san ah i et ciangin, Topa Jesu hong pai ciangin a ngakte bekin amah tawh kimu kha ding i hih manin, hih teng san ah a pil ngate in zong Topa Jesu kiang ngak ni, hih teng san ah ka lawmte ngak ni ci thei tuan loin, amau zong zuihpa mah bangin na kigingkhol kei leh hong kipaisan ding ahih manin, i nuntakna sungah i kha nuntakna dingin kigingkhol ding hi hang ci-in ah thangpia hi ing. Noah hun lai mahmah in zong Topa Jesu in i et ciangin, Topa Jesu mahmah in Noah nuntakna i et ciangin, leitung sia lua mahmah ta ahih manin, ahi zong Pasian hehpihna, Pasian ahi zah khatin Pasian in hehpih in, Lai Siangtho siamte in a gen ciangin Topa, Noah tungah Pasian a kilak khit, Noah in tembaw a lam sung pen a gen, honpi khatin scholar te in a gen ciangin bangci bang gen hiam cih leh, kum 100 le kum 20 cih bang a gen zong om a, kum 100 sung bang sawt hi cih zong a gen tampi tak om a, ahi zong i en ciangin a tom penpen ah kum 100 sung bang Pasian in Noah te innkuan tembaw damdam takin lamsak a, i et ciangin Pasian in a mite, Noah te mah bangin Pasian thu ah a kisik kik theihna ding uh ahi zong, Pasian a zot kik theihna ding un a ngakngak ahih manin, i nuntakna sungah zong tu hun ciangin Noah hun lai bangin hong tung lo ding a bat hang, Noah hun lai in zong tembaw hong man ciangin Noah in kongkhak kuan ngah lo a, Pasian mahmah in zong a kongkhak mah bangin, ni khat ni ciang Topa Jesu hong pai ding a, amah mah in zong gupkhiatna tu hehpihna hong bei ta ding ahih manin, tua hehpihna hun sungah gupna na ngah kei leh, tua khit ciangin gupna hehpihna om nawn lo ahih manin, Pasian tawh na om khawm thei kei ding a, pawi na kham khawm thei kei ding hi ci-in ah hong phawksak leng gen kik kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih teng san a pilte nangawn in zong hon thei lo hi. A pilte in mihai a haite in kong kiuh ciangin zong hon thei tuan lo a, Topa Jesu kiangah zong ngak ni, hih ka lawmte a hai ngate zong ngak ni, amau zong meitui tawh pai ding hi ci thei tuan lo ahih manin, Topa Jesu tungah kinga ni. I gupna ngahna dingin zong Jesu kiang mah hi a, amah zong kong honpa ahi zah khatin kongkhakpa zong ahihnate i phawk dingin ah hong gen le hong hanthawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih teng san a tua khit ciangin i et ciang bang kimu thei lai hiam cih a nuai i et ciangin amaute i thukhensatna, Topa Jesu i thukhensatna i mu thei hi. Hih teng san a haite hi leh a beisa hun a neih, a beisa hunin nungak siangtho cih ciang kiciamteh in, ahi zongin kiginkhol loh manin amaute in Topa i mopina ah a lut loh mah bangin i nuntakna sungah eite in zong i lut theihna dingin hehpihna hun sungin kipi ding hang a, hih teng san ah Topa Jesu in lamdang ka sak mahmah, hih teng san i sim ciang bang kimu thei mawk hiam cih leh, kei i et ciang bang kimu thei mawk hiam cih leh, a pil ngate in a namgimtui lei nading na gen hi. Tuate hong pai mah hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah amaute in meitui mu hi cih zong kigen tuan lo a, ahi zong a haite mah Topa Jesu kiang tua pawi kikhamna kong ciang na tung zo veve hi. Ahi zongin tua teng panin a kiko uh ciangin, Topa, Topa aw, kong hon in, ci-in a kiko uh ciangin, nungzuite in zong hon thei tuan lo a, kuaman zong hon thei tuan lo a, Jesu bekin hon thei in Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, note kong thei ngei kei hi, ci hi. Nidang ciangin hih teng san ah kong gen nop in bang om hiam cih leh, hih teng san ah ngate zong nidangin a siangtho nungakte mah na hi veve hi. Amaute in tua hun ciangin, Topa, Topa aw, nangmah dingin nangmah min tawh na lamdang bawl hi lo ka hiam? Nangmah min tawh na lianpi tampi tak sem hi lo ka hiam? Nangmah dingin kipia hi lo ka hiam? Ci-in ah phunna hih tengah om ding hi, ci-in ah i kiphawksak kik nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin hih teng san ah i et theih mah bangin nungzuite in kuaman kong hon thei tuan lo a, Topa Jesu in kei in kongpi ka hi hi, kei in lampi ka hi hi a cih zah khatin Topa kiang bekah Jesu bek hi lampi hi, ci-in ah a thakin gen kik kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua kawmkal Pasian in eite a tate amah hong pai kik limlim ding ahih manin, amah hong pai kik ding ngak le en kawma i nuntakna, a nungta ding deih ahih manin, tu-in amah en kawm le ngak kawma i nuntak sungin bang kisam mahmah hiam i cih, ka ngaihsut ciangin, i ngaihsut ciangin, ka et ciang bang kisam mahmah hiam cih leh, na nuntakna sungah na hihna mate, hih character pen na et phat mahmah ding thupi sa ing. Ahih leh hih teng san ah tu hun ciangin mi tampi takin a hoihte sia ci-in, a siate hoih ci ta ahih manin, na nuntakna sungah a kilamdanna a om ding thupi, a kilamdanna a om hiam cih na ki-et masak ding thupi sa ing. Khatvei ciangin hih teng san ah bangci ki-et ding hiam cih leh, Topa Jesu i ngakna sungah bangci bangin kisit ding hiam, en ding hiam cih i et ciangin, na nuntakna sungah Pasian in hoih hi a cihte hoih na sa hiam? Pasian in hong cihte na muang ngam takpi hiam? Ahi zongin tu hun ciangin Pasian thu tawh leh kilehngat nuntakna ahi zongin ngaihsutna hong tampi tak hong phung mahmah ta hi. Tu-in a khangnopihte, leitung mite tat bang ta nuam zaw maw, Topa Jesu tat bangin ta nuam zaw? I telsiam ding thupi mahmah hi. Na nuntakna na ki-et theihna dingin, na nuntakna, na character, na hihna na etcit mahmah ding thupi mahmah hi. Nangmah in a hoihte hoih na sa hiam? Pasian in hoih hi a cihte hoih na sa hiam? Bang lampi zui na hiam? Ci-in ah kisit in ah i nuntak theih dingin ah, khatvei ciangin kihoih tawntung lo ding hi. Topa Jesu tawh i kimuh dong a cing kuamah i om kei ding a, ahi zongin na nuntakna sungah siangtho nuntakna ahi zongin na hanciam thei in Pasian i lungkim theih dingin ah a nungta dingin na hanciam hiam cih tua i ki-et ding thupi mahmah hi. Tua khit ciang Pasian a dingah i kipiak zia zong i ngaihsut mahmah ding thupi sa ing. I pianthak ciangin ah Pasian a ding kipia nuam mahmah in i kipiak tung leh tua khawng a zong i pai kikkik dingin ah thang pia nuam ing. Hih teng san ah Pasian tungah i nuntakna khempeuh ki-ap a, Caleb le Joseph mah bangin i nuntakna sungah lungsim khempeuh tawh Pasian, lungsim khempeuh tawh Pasian a zui ding Topa in hih teng san ah Caleb te mah bangin ah i khangnopihte thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang na lawm le na gual zong na et mahmah ding thupi sa ing. Hih teng san a Lai Siangtho sung i et ciang bang Lai Siangtho sung a kimu thei hiam cih leh Marku a lian 1 a neu, a lian 2 a neu, Marku a lian 2 a neu 1 panin ah i simsuk ciang bang kimu thei hiam cih leh khutzaw le khezawpa mi khat i mu thei hi. Tua i natna i mu thei hi. Tua teng san a thupi ka sak mahmah lawm i telsiam ding thupi sa mahmah ing. Hih teng san a kua hiam tua mi lite a zawng khelbai pa a zawng kuate hiam cih Lai Siangtho sungah hong gen tuan lo a, mi li in na zawng hi cin kimu a, a innkuanpihte zong hi thei, a lawmte zong hi thei hi. Hih teng san a kong gen nop in, hih pa pai theih loh ciangin Topa Jesu in a lamdang bawl thei hi cin a zak uh ciangin tua lawmte mahmah hon, Manglai honpi khat a bia lawm cin a lawmte in zawng cin ah kigelh thei in. Hih teng ciang kong gen nop in bang om hiam cih leh amah pai thei lo ahih man khelbai ahih manin pai thei loh ciangin a lawmte in Topa Jesu kiangah dam, a dam ding a lawmte in deihsak ngiat ahih manin Topa Jesu leitungah vak lai-in na lamdang bawl ahih manin mi khempeuh in zui ahih manin inn sung zong dimin Lai Siangtho sung i et ciangin Marku a lian 2 sung i et ciangin inn sung zong dimin inn pua zong dimin ahi zong hih teng san a lawmte in tua lawmpa dam ding deihsakin innkhum tung zang panin a khiat ciangin Topa Jesu kiang a tun ciangin damna a ngah mah bangin tuni in nang na lawm kua hiam? Topa Jesu kiang hong tunpih lawm na nei hiam? Hong tunpih thei lawm na nei hiam? Pasian tawh kigamlapih theih theih dinga zu le sa khawngah hong zawnzawn thei lawm na nei hiam cinah i kisit phatphat mahmah ding thupi sa ing. Kei hamphatna ka, hampha ka hisak mahmah pen ka neu tungah kum 8, kum 6 paninah, kum 6 kum 7 paninah ka inn vuah giak nawn loin ka giah lohna pen nu le pa zong ngawhsak keng, a pongman a kikhawm zo lo den ahih manin kikhawm nuam lah lau kawm zel cih dan khat inah khua pen lampi lah sang tawh kin gam sang khiang ahih cianga, sakol khawng lah om zel, sang tawh tai sempi lo cianga bang le bang lah kikhawmte kiang mah cinah kei bang zong ka pute inah giak inah ka pu zong Pasian pawlpi sungah upa mah na hin tua khit ciang sia go deihte tungah tuate tawh kikhaw, tuate inah giak in, tua ciang inah lai-at Pa Thang Kam Cin Thangte inn khawng a giak inah kei ciangah pen bang om hiam cih leh kei lawm pen a dang zong hi lo. Pasian i nasemte i citah i kikhawlkhawl. Tua ka kikholhna hangin ka zakna a tam ciangin Pasian thu ahi zongin amaute innah Lai Siangtho om ahih manin kei Lai Siangtho nei nai lo hing tua hun lai santakin. Ahi zongin amau Lai Siangtho nei ahih manin ka hun neih sunsun ciangin sabuai tungah om ahih manin ken lai in sim zel hing. Paunak sung khawng ahi zongin Lai Siangtho simsim hing. Tua hangin ken zong Pasian thu sungah lawp kipiak ding le Pasian nuntak ding bek tham loin Lai Siangtho deihna zong hong om ahih manin ken zong Lai Siangtho kingah thei, koici kingah thei ding hiam cih hanciam mahmah inah ka hanciam ciangin Lai Siangtho pen Zangkong ah kingah thei hi cih ka thu ka zak ciangin sia sum om nai lo sia go deih kiangah mah Zangkong ah pai tawh kituak ahih manin hong puak limlim in cinah vaikhakin tua sungin ka pute kiangah kithalawh in Lai Siangtho ka lei ngiat hi. Kisik vet lo hing. Ka sum thalawh masak penpen ah ka lei a dang zong na hi lo inah Lai Siangtho hi. Kisik lo hing. Tua kong gen nopna bang hiam cih leh tua Lai Siangtho ka leina a gen nuam ka hi kei a, ka kikholhpih, ka lupkhoppihte innah Lai Siangtho omin amaute in simsim hi cih gospel khawng zong nei mahmah hi cih amaute kiang panin ka zak ciangin tuate mah in zong i nuntakna sungah Lai Siangtho deihna, kikhop nopna lungsim hong guan ahih manin tunin na lawm kua hiam cinah na telsiam dingin tua a kihanthawn, a telsiam dingin a kihanthawn le a kigen phapha hi hi. Kei in zong ka lawmte kiang bang ci ka hiam cih leh lawm le gual khawng zong khen a baihzia pen bang omsa ka hiam cih leh khatvei ciang lawm a kia na thei ahi zongin ah kham thei hi vet kei leng lawmte kiangah kikhawng nawn kei ni zong cih kul lo. Kham theih zang vet kei leng, zu dawn vet kei leng, kikhop hunin kikhawm leng, amau kikhop sungin nungak na hel nuam leh ei pongman in na kikhawmkhawm leng hih pa tawh pen sempi kei in ci amau damdam a kihem lel le a kisia zong kihem se lo. Tua lo a kitawng a lawm nang piangthak kei luate ahi zongin nang zu nenete ci-in kitot kul se lo a, ahi zong nang mahmah zong na muanhuai in biakinn zong pai hun a pai in siangtho nuntakna kizo poh le kizo ziau len cin mite in nang kiang zong neh ngam lo ding a, nang om ciang na lawmte mahmah in zong zang khualkhual in nang kiang mah panin zong kham thei ding le kihemkhia ding uh hi. Tua ahih manin khangnote i nuntakna sungah na lawm kua hiam, na kikholhpih kua hiam cinah i kisit ding zong Topa Jesu hong pai kikalin na lawm kua hiam, Pasian kiang biakinn hong tunpih khang na lawm ahi hiam, Pasian tawh hong kinah gamlasak na lawm ahi kha hiam ci-in ah, hih teng san ah gen kik kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih teng san ah a pil ngahte bangin na kiging khol hiam? Pasian a dingin ah, pawlpi a dingin na kiging khol nai hiam? Tua ding a beisa tawh lungkim kei la, beisa hun ah na kipiakna tawh khangnote lungkim kei ni. Pawlpi a dingin worship ahi zongin, ahi zong i kipiaknate sum le pai tawh lungkim kei ni. Tu-in tu hun mahmah zing ciang a dingin hih teng kiging khol ding hang a, mipil ngate mah bangin hong tung ding Topa Jesu hong pai ma-in a kiging khol mah bangin hong pai hamtang ding hi cih thei ahih manin, amaute kiging khol bang mahin eite zong Topa Jesu hong pai hamtang ding hi cih thei ahih manin, tua kiging khol dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A beisa hun a haite bangin, tua a beisa hun a neih tawh lungkimin om om mawk kei ni. Mailam thukholna tawh gamtangin kalsuan ding hi hang. Mai ding hi hang ci-in ah hih teng san ah ka thulu mah bangin a kiging khol khangno i hih ding Topa in deih hi. Kiging khol ding hi hang. Tua sungin i nuntakna sungah a dangdangte tawh mi tuang kinga kei ni. Gupkhiatna ngah theihna ding mite tuang kinga kei ni. Nang mahmah in zong kiging kholna tawh Topa Jesu ngak inla, Pasian a ding nungta inla, tu-in a beisa hun a tawh kisiasia kei inla, hong tung ding ni le khate ah Topa Jesu zing ciang pai ding bangin ah nungta in kalsuan ding hang a, Topa Jesu ni khat ni ciangin amah kiangah i om theihna dingin, Topa Jesu in hong san theihna dingin, Topa Jesu tawh kong khat ah lut khawm a, ama pawi khamna pawi sungah i kihel theihna dingin, tuni-in hih teng san ah Lai Siangtho sunga nungak 10-te tangthu panin i sin theih ding tua teng hi ci-in, tuni hih teng san ah paikhawm mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Hih ci bangin ah i khawl ding pen pammaih ka sa mahmah a, ka khangnopihte mahmah zong ahi zongin, hih teng san ah worship team-te hong pai unla, khangno hih teng san ah amau hun bel om phial zongin ah la khat sa limlim ni maw. Hih PYD Day pen mawk suah kei le ut limlim ing, khangnote hih teng san ah deng ciangin ah worship khit ciangin ah ki-apna khat nei limlim leng lunggulh ing. Khangnote Pasian a dingin ah kiging kholin, Pasian a dingin ah i nuntakna pia ngiat ding hi hang ci-in ah, tha hong pia ka hi hi. Mipite zong dingin Pasian a dingin ah hih teng san ah bang gen nuam ka hiam cih leh, a la a dingin ah, i lasak dingin ah, la tawh tha la ding hang a. Zion Zawl la. Zion Zawl la. Mainawt zel ni Zion tate cih tawh maw. Hih teng san ah i vekin ah sakhawm ding hang a, a diakdiakin ah khangnote hehpihna tak tawh hih teng san ah mailam ah a i thei bangin ah hong pai phot leng cin uh ki-ap nuam limlim hang ei. Tuni a thakin ah Pasian thu sungah. Gam nuam zongin Zion tate hong kilang ding thangvahna, hun le ni bei ci om lo, va bang i leh den ding a. Tua mun a teng nuam ta ding, nunna thu i tangko hi. To Jesu hong makai in, Zion tate lau lo e. Mainawt zel ni aw Zion tate. Gam hoih zaw lunggulh a thum tenten. I suahtak lai hun nuamte, tuailai ni bawlung liamsan ma. Halleluiah, Topa ading sem zel ni. To Jesu thuciam tate, a galkap hangsante aw, thuman lohna mawhna hang lungkham meituai a lengte. Hong kaikhawm leng un hong ci, hun le nite bei diaidiai. Lungdam tuain va bangin leng hong ding thangvahna. khempeuh tawh Pasian phat ni. Halleluiah, Topa ding semsem hi. Lau ngei lo Zion tate, Zion tate, Jesu Kha Siangtho neite, Satan mawhna khau sutatin a zawh thei lote i hi. Lungdamna thu i hilh a, Topa a min kawisang hi. Tangko zel i nunna le sihna thu hong mai. Oh, halleluiah, amen. Mainawt zel i aw Zion tate. Gam hoih zaw lunggulh a thum dente. I suahtak lai hun nuamte, khuai lai ni mual hong liamsak ma. Halleluiah, Topa ding semsem hi. Tuni khangnote tengsan ah Pasian lunggulhna tawh khatvei ama kiangah i kiko ding ka lut hi. Na lungsim khempeuh tawh Pasian mah na ngaihsun pen in tu laisan takin Pasian a dingin na kigingkhol nai hiam khangnote? Dawimangpa in hun om lai hi, hun om lai hi, na ut bangin gamta in ci mah ta se leh, Topa Jesu in kong pai baih ta ding hi, na kigingkhol un hong cih mah bangin tuni in khangnote in PYD Day ni in khamuanna taktak in na nei nai hiam? Khamuanna taktak na nei nai hiam? Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. I vekin khatvei thu ngen khawm ding hi hang. Oh, halleluiah. Amen, amen. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, Zion, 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 Zion. Oh, Topa, nangmah hong ngai ung ei, nangmah kisam ung ei, Topa. Oh, na tate hih leitung Topa Pasian nopsaknate zongin, oh, leitung Topa hong depmang ta in Topa, nangmah thusuah zong, oh, nopsa zo nawn loin tapa taimangpa bangbang in, oh, pa in nuamsa loin Topa, pa inn panin Topa lengkhia in, ut bangin gamta in om mah bangin Topa, tapa taimangpa om a gamtat mah bangin, tu-in zang in tengsan ah ka khangnopite pa inn sung nuamsa nawn loin, oh, nangmah biakinn sung zong nuamsa nawn loin, oh, biakinn pan, inn panin taikhia in nangmah dingin Topa nungta nawn loin, oh, leitung ci le sa dingin Topa dawimangpa ding nungta in, a hun Topa tampi tak sung mah bangin Topa, i tengsan ah ka khangnopite zong, hong kikhawm lote zong, ahi zongin Topa, oh, leitung ci le sa deihna tawh zui kha a, hih leitungah mangthang khate hong ka phawk uh hi Topa. Amen, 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 amen. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh Topa, a thakin nangmah kiang kong zuan uh hi. Oh tapa taimangpa in pa inn a zot kik mah bangin, oh pa in zong sangin Topa a neih liai Topa a hoih penpen tawh a zem kik mah bangin, oh ka PYD khangpihte zong Topa Pasian, oh nangmah thu sungah nopsa lo a lampial kha a omte a phukte zong Topa thakin Topa nangmah kiang mah Topa hong tun kik ngiat ta in. Oh halleluiah, amen, amen Topa. Oh tuni a ka thugen mah bangun Topa Pasian, kote nangmah na tate hi leh nangmah ding kiging tawntung a, oh nangmah ding nungta tawntung nung ding deih mah bangin ka khangnopite zong nangmah ding nungta in, oh leitung ci le sa ahi zong dawimangpa ding nungta nawn loin, a hun hoih sun ka hun neih sunsunte uh, oh nangmah ding nungta in nangmah ding pia in, oh nangmah Topa nong deihsakte cem in, oh nangmah lungkimna ding Topa gamta in nungta kalsuan ding thupha hong pia ta in. Oh tuni Topa PYD hun nuamtak mah in zong zatsak man Topa lungdam ung. Oh Topa nangmah min phatna teng thupha hong piaksak ngiat ta in. Oh tuni ka khangnopite zong Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Oh i ciang nong zatsak mah mailam zong zatsak semsem ta in. Oh pawlpi a ding kipahna, pawlpi a ding khamuanna, pawlpi a ding lumna i sak ngiat semsem ta in. Oh tuni a ka thugente uh zongin Topa lasaknate, oh mawk na suah kei la, oh lei hoihna khaici a kia mah bangin, oh phungcingin khangcingin, oh tua khangdawngte hangin nangmah kipah in, oh nangmah khamuangin pawlpi zong khamuang ta hen, oh nu le pa zong khamuang ta hen ci-in Topa hehpihna kong ngen uh hi. Oh tuni Topa khangnote, oh kong ki-apnate uh zong kong thungennate uh hong dawng in ci-in hehpihna ngenin Jesu Khrist min thu kong ngen uh hi. Amen. Tu kik ni le hun nei laite tungah ap sawm ni. Hun ukte tungah. Ok, lungdam mahmah ei. Topa'n maikum ah hih sangin ah na sem sem in ah thupha hong piaksak ta hen. Ina tuna li la ni na maw ya. Mantai. Mantai. Khut beng tawh mawk sisia ni.